สียดายอุตส่าห์โอ้ย AR 60เฉยเลยอ่ะอุตส่าห์จะไป60ในไลฟ์ซะหน่อยเผลอเล่นเป็นโอ้โหเรียบร้อย AR 60ไปแล้วโอ้โหไม่ได้ฉลองเลย60ก่อนเปิดไลฟ์1 นาทีโอ้โหเรียบร้อยนะฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคือกะจะแอบมาเคลียร์เรซินก่อนก็เผลอกดรับของ AR 60ไปแล้วลืมดูไอ้ Experience ก่อนนะโอ้จบเลยเรียบร้อยเข้าชมรมคนวัยเกษียณสวัสดีทุกคนนะครับ Welcome to Live วันนี้ก็คือเราจะมาเฮ้ยผมรู้แล้วนี่ไงเรายังมีคอนเทนต์อยู่เราจะมารับของรางวัล AR 60กันทุกคนครับเราจะมารับของรางวัล AR 60กันมาดูว่าเกมนี้นะฮะเล่นจน AR 60คือตันแล้วนะครับเพิ่งตันเมื่อกี้เลยจะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับมาดูกันมันจะต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆเราจะไปรับสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้นะฮะที่แคทเธอรีนและ Adventure Rank Reward เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้สิ่งนี้เฮ้ย3 เม็ดโอ้โห1 โล3 เม็ด2 เรซิน60ขอบคุณมากเกมขอบคุณมาก Hoyoverse เล่นมา2 ปีได้3 เม็ดมาดูกันว่า3 เม็ดเราจะได้อะไรบ้างเม็ดที่1เอ้ยเม็ดที่1ออก4 ดาวเฉยเม็ดที่2และเม็ดที่3เย้จบแล้ว60จบแค่นี้โอเคปิดคลิปแยกย้ายบายจบแล้วคอนเทนต์ AR 60ภายใน1 นาทีอย่างวันนี้วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันนะครับทุกคนเมื่อกี้เป็นแบบโปรแกรมรองนะโปรแกรมหลักเราคือเล่นเนื้อเรื่องนะครับเดี๋ยวนะไซโน่ก็ว่าแพท 3.3 มีระบบการ์ดนี่เดี๋ยวฉันจะเป็นดูเอลิสอันดับ1ให้ได้เลยคอยดูผมจะเปิดนาฮิดะหรือรอไรเดนดีทีมีโยมิยะเบเนตคาซาเซียงดิงถ้าถามผมแบบนี้นะผมคิดว่าถ้าเกิดยังไม่ได้มีตัวไฟฟ้าดีๆผมคิดว่าไรเดนดีกว่านะครับคือนาฮิดะเนี่ยมันต้องมีตัวคอมโบด้วยนะอาจจะเป็นนิโรอาจจะเป็นไซโนอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เปิดตัวแพทเนี่ยไรเดนจะยืดหยุ่นกว่าครับผมสวัสดีทุกคนนะเดี๋ยวผมเล่นเควสประจำวันถ่วงเวลารอคนเหมือนเดิมนะก่อนที่เราจะเริ่มสตอรี่แพท 3.1 กันนะครับผมมีเพชรอยู่ 38,000 งบวันเกิด 25,000 พอเปิดนาฮิดะ C6 อาวุธประจำตัวไหมเหรอเดี๋ยวนะผมคำนวณแป๊บหนึ่งถ้าเฉลี่ยประมาณ80 โลใช่ทำไมเควสนี้มันยาวจังเนี่ยเควสประจำวันเนี่ยโอ้โหยังยาวไม่ได้อ่านเลยอะไรวะเนี่ยเควสประจำวันนี้ยาวเกินโอ้แต่คุยจบก็ผ่านเลยโอเคให้อภัยเพราะไม่ต้องเดินไปไหนเยอะเพชร 38,000 งบ 25,000 น่าจะพอนะใช่ไหม ASMR คลิกเมาส์ เสียงเมาส์ชัดจัดเอาจริงเมาส์เบาๆน่าจะอันนี้ก่อนปะน่าจะเวิร์กกันไหมเดี๋ยวไว้ผมไปถอยเมาส์เบาๆมาแต่ถ้าชอบเสียงคลิกเมาส์ก็จะใช้เมาส์นี่แหละเดี๋ยวให้โหวตเดี๋ยวคนดูสัก200 คนเดี๋ยวจะเปิดโหวตว่า
ชอบเสียงเมาส์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เอ๊ะเดี๋ยวนะไอเดี๋ยวนะไอเควสนี่มันไปทางไหนเนี่ย70 คูณ 160ได้เท่าไหร่วะประมาณ10,000 กว่า 38,000ก็น่าจะได้ประมาณสัก5 ทองผมว่าพอนะผมคิดว่าพอถ้าเกิด 25,000เปิด C6 ผมว่าพอครับน่าจะพอถ้าไม่ได้แบบหลุดเรททุกตัวแต่ก็คงไม่หรอกมันหลุดเรทมันคือเรทครึ่งเดียวอะงบวันเกิด 25,000ก็เติมได้อีกเท่าไหร่อ่ะ 3,000 ได้ 8,000โอ้ยได้อีกตั้ง 40,000 50,000 กว่าเพชรนู่นน่ะเป็น100,000 เพชรอ่ะพออยู่แล้วมั้งC6นาฮิดะผมคิดว่าพอครับคุณเรียวจิหวังว่าจะได้นะโหลเสียงคลิกเมาส์มันดังขนาดนั้นเลยเหรออ๋อตอนที่ไม่ได้พูดด้วยใช่ไหมเฮ้ยผมรู้แล้วเดี๋ยวผมลองเปิดไอ้นี่ให้เดี๋ยวผมลองเปิด noise suppression ให้เดี๋ยวนะดูดิมันจะช่วยเปล่าฟิลเตอร์หน่อยมาเปิดฟิลเตอร์แล้วไหนทดสอบตั้งไหมเอ้ยมีคนบอกไม่พอเหรอแต่นั่นแหละแต่ผมไม่มีประสบการณ์เปิด C6 ว่ะใครมีประสบการณ์เปิด C6 ก็แนะนำได้勝利をしてやるお前の罪を断罪の時審判を下す断罪の時มันอยู่ไหนอะเอ้าอย่าไปไกลดิ審判を下そう断罪の時เดี๋ยวไซโนก็59ซะหน่อยจริงผมว่าขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละถ้ามาไวมันประหยัดเพชรไปเยอะมากเลยนะถ้าเกิดไม่หลุดเรทก็ประหยัดเพชรเยอะมากเวลาเปิดกลุ่มดาวมาแล้วไปเล่นปิงปองก่อนนะครับอะไรคือเล่นปิงปองผมตามไม่ทันอ๋อไม่ถึงเล่นปิงปองจริงๆใช่ไหมไม่ถึงเทเบิลเทนนิสป๊อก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 ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราเคลียร์เควสประจำวันเสร็จเราจะเริ่มเลยเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเนื้อเรื่องเลยจะได้แบบไม่นานออกกำลังอยู่ดูไม่ได้ครับเศร้าเฮ้ยออกกำลังก็ดูได้ดูไปออกไปไงแต่ช่วงนี้แบบเกนชินแม่งโคตรดีเลยแบบรู้สึกมีความสุขกับการมีคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดไปดีครับก้อยไซโน่90หรือยังครับให้ทายเพิ่งมาใช่ไหมเมื่อกี้พูดเลเวลไปแล้วให้ทายว่าไซโน่ก่อยเท่าไหร่ยังไม่ให้ดูเนี่ยมีอยู่ในตี้เนี่ยแต่ยังไม่ให้ดูช่วงนี้แข่งกับ TOF ด้วยโอ้ TOF มันไอเนี่ยมันโปรโมทหนักกว่าเยอะเลยจริงๆนะผมเท่าที่สังเกตนะถ้าเทียบกันอ่ะเหมือน TOF มันมาทีหลังมั้งแบบโอ้โห暑いよこんな強い日の光を浴びたら無氷花だって溶けちゃうよなでもよく考えたらそれはないかไปเควสสุดท้ายก่อนที่เราจะเริ่ม
เนื้อเรื่องของเรา ก็หาที่นั่งจับจองกันนั่งดูได้เลยนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดเป็นคลิปอีกทีหนึ่งไรเดนมาต่อจากนาฮิดะใช่ไหมครับเท่าที่เห็นที่เป็นอะไรอะเป็นเขาเรียกความฝันกันใช่ไหมก็ถูกครับต้องอุ้ยธนูไม่โดนเล่นพี่ติ๊กนี่เหมือนกับแบบเล่น FPS อะต้องแบบเล็ง根こそぎにしてあげる見えないだろてっせいえやっほっเป็นแบบที่เหมือนไม่มีอะไรแต่ใต้ดินวิบัติชัดๆนี่เฉลยแล้วว่าไซโนเวลเท่าไหร่นี่ดูเวลไซโนชันสกอร์เล่นอย่างมั่นใจโอ้โหเวลน้อยแล้วไงเวลน้อยก็ทุบมอนเวล80ตายได้แล้วกันนี่ไงนี่โอ้โหจัดเอ๊ะผมมีตรงนั้นด้วยไปเคลียร์ตรงนั้นด้วยดีกว่าทำอะไรกันเนี่ยเอ้ยอย่ามาชนดิวะนี่โอ้ยมันเปิดโล่แล้วอ่ะไม่เอาละไปละอย่างนี้ก็ได้เหรอได้ไปละไม่ฆ่าแล้วปล่อยอ้าวเธอฉันจะมารายงานเควสประจำวันเธอหายไปเพราะมันอยู่ระหว่างเควสแน่เลยตายฮะเดี๋ยวนะเปลี่ยนภาษาก่อนวันนี้เราเล่นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะนี่เล่นภาษาอังกฤษแล้วกันเป็นรายงานเควสประจำวันเมืองอื่นก่อนนะดูไปกินข้าวไปอร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะโอ้โหดีใจครับเดี๋ยวเราไปรายงานเควสแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเควสเนื้อเรื่องแล้วจริงดีละมีเกมอื่นมาหน่อยจะได้แจกเยอะแจกมายินดีรับโอเคเราทำเควสประจำวันเสร็จแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราไปอัดเม็ดเรซินจะได้เรซินจะได้ไม่เป็นปัญหาโอเคเม็ดเรซินเรียบร้อยนะฮะเราให้ดูเรซินเราหน่อยดีกว่านี่โอ้โหพระจันทร์105อันที่ภูมิใจมากแล้วก็เรซินอัดเม็ด5ก้อนนะฮะโอ้โหจัดเต็มแห่งพลังเรซินสถิตอยู่กับเราทีนี้เพื่ออะไรวะทีนี้เราเอาตี้เขาเรียกอะไรตี้ทำเควสเนื้อเรื่องเราเดี๋ยวนี้เราต้องเอาทาวเวอร์มาเล่นที่นี้ได้ไหม Sounds good to me เพิ่งได้เวนติวันนี้เล่นสนุกมากไม่รู้เหรียญ5ตัวละครับโอ้ดีด้วยครับผมดีใจด้วยเลยนะเวรี่กูดเลยแหละนักเดินทาง4M มา
เราจะใช้เอเธอร์นะครับในการเล่นเควสแนวเรื่องเริ่มแล้วนะคือผมไปแบบรายงานเควสประจำวันเควสมันเลยเริ่มไปแล้วแบบนิดหน่อยอ่ะก็หลักๆก็คือตอนนี้เราเจอนาฮิดะแล้วก็นาฮิดะบอกให้ไปรวบรวมข้อมูลซัมติงชายปลดซีหนึ่งหรือสุ่มฮูเต๋าดีผมว่าไปรอตัวอื่นดีกว่านะถ้าเป็นสายเติมน้อยอ่ะกลุ่มดาวไม่แนะนำครับผมเอาตัวใหม่ดีกว่าเอาตัวใหม่ที่เราชอบดีกว่าครับไซโน่80ดุดเลดโอ้โหเราหัวอกเดียวกัน This should be Sataria's favorite fortune-telling spot. อ๋อนี่ไงเอเซทาเรียที่บอกว่าเป็นอะไรนะคนในสถาบันแต่ไม่เห็นด้วยแล้วไง No, I already have enough information on Sataria. The most important thing now is for you to pay คือ attention เรา to the ชอบ vendor's นา talking ฮิ style. ดะตรงที่แบบบทพูดมันฉลาดมากอ่ะเหมือนเป็นเทพแห่งปัญญาใช่ไหม Talking style? My poor lost lambs. Have you become troubled over Nabiya. your fate? The divine voice of wisdom. Huh? Really? นาฮิดะเธอคอยกระซิบบอกเขา Uh-huh. เอ้ยมีแมวขาวกับแมวดำด้วยอ่ะ Harut and Marut are quite Harutกับ wary Marut. of you. Perhaps พี่ได้ล่วงเกินอะไรถวยเทพไว้หรือเปล่า Only mocking the god of animals. นินทาเทพแห่งลมขอข้าวฟรีจากเทพแห่งหินทะเลาะกันเทพสายฟ้า Do those count? ปั่นจัดน่าเกลียด Nothing. Go on, pick an aspect for her to divine. ทำนายดวงความรักหน่อย love prospects. เทพไม้เปิดซีไหนดี No problem at all. น่าจะ C2 นะครับ C0 กับ C2 อ่ะเลือกเอา ถ้าเกิดแบบงบไม่ได้เยอะอะไรก็ C0 ก็เล่นได้แล้ว ถ้างบเยอะหน่อยก็อวยหน่อยก็ C2 One who is fated to cross your path คน will ที่มีวาสนา appear กับพี่จะปรากฏตัวที่ on เยอะมาก so many people will โค fall ตรปั่นน่าเกลียดอ่ะ happy. อะไรอ่ะอู้ Marut, did you two ฉัน spoil ไม่เคย my เจอผลลัพธ์ที่ประหลาด divination? ขนาดนี้มาก่อนเลย I've never read a fortune so อะไร absurd. เนี่ย Actually, I'm อยากจะแม่นก็ได้นะ Is that อย่าง so? วะ If you were to แน่นอน bring some food เราไปไหนก็มี offerings for Harut and Marut นางเอกประจำเมืองอยู่ทุก in your next ที่ visit. Perhaps มี they คู่อยู่ could เต็มไป help หมด you reverse ฮะ นั่นแหละ นั่นแหละ คอนเฟิร์มมานั่นแหละ of Sataria? Yep. คอนเฟิร์มเลย To a king. โอ้โห His father helped Sataria a lot when she first moved to Samari City. C1 ก็น่าสน So she still คือประเด็นคือ comes by C1 whenever มัน she แบบ has time. เท่าที่เห็นข้อมูลมาคือมันบวกแค่นิดเดียวอ่ะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ When I start talking with him, listen carefully to the details of our conversation. Ah, dear customers. Would you like to look at some ตามหา pottery? เครื่องปั้นดินเผาแบบไหนกันอยู่เหรอ Well, we caught wind of your great ได้ยินว่า craftsmanship, ฝีมือ so ดี we มากเลยตั้งใจ specifically... แวะมา I recognize you. Aren't you ถ้าเหลย Miss ตัวเลือกน้อง Catherine จะบอกว่าเรา from อายุ the ยืนหมื่น Adventurers ปี Guild? อ้าวจริงเหรอ Sounds like I'm in for ผม some รู้ว่าคุณต้อง big เลือกข้อนี้เหมือนผม เราก็โฟกัสเรื่องนั้นแหละนะครับเอาจริงอ่ะ เอาจริงคือที่ช่วงแพท1 จุด คือพอเรามามองย้อนไปใช่ไหมว่าทำไมเราถึงเล่นเกนชินเยอะตั้งแต่อายากะมา เพราะว่าแพทที่ขึ้นต้นด้วย1อ่ะ ส่วนใหญ่มีแต่ตัวผู้ชายเว้ยอาเบโดจงหลีเซียวพวกเนี้ยแล้วเราแบบไม่อินเท่าไหร่แต่พอตั้งแต่มีอายากะคือติดเลยเล่นยาวเลย Speaking of, where... I suppose you could say it all started with my dad. He's a mason, but after that I began making pottery by แอบ myself ทำเครื่อง and ปั้นดินเผา I simply... That's nice. Oh no, not anymore. I see. I'll have someone in charge of... No problem. นี่คือเราคุยกับชาวเมืองทำไมวะเนี่ย เดินไปคุยกับ This คน should นั้น be our คนนี้ final stop. Sataria's always Nahida. It's my duty to protect Samari's น่ารัก citizens after all. นี่แหละแต่ไม่ค่อยชอบโมเดลนี้เลย Hi there. I feel like I've seen you down by the docks before. Huh? If I recall, โอ้ในฮิดะมันเปลี่ยน having เสียง a ได้ด้วย discussion with someone about shipbuilding at... Ah, เสียงเรื่องการออกแบบเรือ after all, I grew up in Liu, but
I'm still discussing all kinds of problems with different scholars. And I'm continuing to study and perform What an admirable... So this restaurant has a... That's right. I see. แล้วยังไงต่อคุยกับนาฮิดะดูเหมือนจะสนิทกันดีนะสนิทกับเทพทุกเมือง So, was that everybody? Three familiar faces should be มี enough คนที่ for เซเทเรียรู้จัก Sataria. 3 คนก็พอแล้ว What's the point of all the information we've... Sataria is already used to avoiding her problem. I remember that you mentioned that the Eremites in Port Ormos are all making a fuss about the upcoming resurrection of the Scarlet King. Resurrection of the Scarlet King เอาไว้ Although it's all just a boatload of nonsense, the faith of her homeland may turn out to be... Oh, Paimon gets it now. Although she knows she should return home to help the people of the desert, all she's done is conspire with the sages. So, how do we... Well, the Scarlet King is long gone, and Sataria is also too smart to fall for any simple เราคง tricks. ให้ราชาเดสเปรตปกติมันจริงๆไม่ได้ If we simply engaged her under the guise of the Scarlet King's ถ้าพวกโดนผู้ believers, ศรัทธา she ไม่เวิร์ก would แน่นอน definitely... But if we wereแต่ to ถ้าพวกเรา borrow ใช้คน some รู้จัก of คนเดียว her แล้วก็ close acquaintances to ไอ้ talk ยะ with her... สมที่เป็นเทพแห่งความฉลาด You mean you're... Yep. Possess them through the Akasha. Imply that they've already converted to the faith of the Scarlet King. And then convey our made-up will of the Scarlet King. As long as everything goes smoothly, we'll... So that's how you're going to use all the info... Exactly. Huh? That's no problem at all. I'll just share all their senses with you โอ้ once โห I สิง possess ร่าง them. แล้วแบ่งปันประสานพันธ์ด้วย As long as พลัง you're เท also พไม้ running โกงมากเลย an นะเนี่ย terminal, the effect will basically be as if you've possessed them yourself. คือแบบเทพคนอื่นทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะแบบแนวแบบจิตใจอะไรเงี้ย That is... Although I've been observing humans จำเป็นต้องเปิดนาฮิดะคู่กับอาวุธไหม I've ไม่ never จำเป็น been ครับ good at imitating them. ถ้าเปิดอาวุธก็คืออวยเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องใช้อาวุธได้เยอะนะเหมือนจะใช้หนังสือ3 ดาวได้ด้วยนะครับ You're not wrong. It's been painfully ตอนนี้เธอเรียนแบบ obvious แคทเธอรีน whenever ก่อน you อันนี้ try ไม่ to เหมือนเลย pass สัก with นิด Catherine. If it was at all ไพมอนแม่ง possible, แซะเทพเก่งจัด I would have preferred to leave these people. Yeah, don't beat your... Alright. ไรเดนครั้งเดียวในใจได้ว่ะไรเดนมันมีไอ้มิตินั้นนี่หว่าครับนี่ไงมีคนบอกว่านาฮิดะใช้อาวุธ3 ดาวเมจิกไกด์ได้แทบไม่ย่อยผมมีปะวะ อยากรู้เลยดูดิน่าจะมีนะผมไม่ค่อยย่อยอะไรเท่าไหร่นี่ปะนี่ไงมันบวกชำนาญธาตุแล้วก็เพิ่มความเสียหายกับศัตรูที่เป็นน้ำหรือไฟฟ้าซึ่งเป็น2 ธาตุที่คอมโบกับธาตุไม้อยู่แล้วนะครับโอ้ดูแบบโอเคมากเลยนะเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลย Here she comes. มาแล้วเซนเทเรียมาแล้ว Let's quietly follow her. When as for how we'll sway her to our side, พูดเนี่ยให้เซนเทเรียหวั่นไหวนั่นเป็นหน้าที่เธอแล้ว Looks like they've already started talking. Let's หา find ที่ out. ซ่อนตัวเตรียมสิ่งร่างกันเถอะเฮ้ยเจ๋งว่ะเราได้สิ่งร่างคนด้วย ยังไงเอาแล้วประสานอินคาถาสิงร่างไอ้เช่นนี่มันเฮ้ยคาถาสิงร่างคุ้นเดี๋ยวนะ That's right. You really ชื่ออะไรวะตัวนั้น can't น่ะ force anything ชื่อ when it อิโนะ comes ปะ to คาถา love. สิงร่างอย่างเงี้ย Besides, everyone around me has a very different background and เพราะว่า outlook. โหโคตรเหมือนอะประสานอินท่านี้เดี๋ยวไม่ใช่ท่านี้ท่าไหนไม่รู้แต่คือเมื่อกี้ประสานอินแล้วแม่งนึกถึง Are you อิโนะ still เลย listening to me? Oh, of course. Okay then. Strange. อ้าวแมวรู้ Cats ว่ะ seem pretty worked up. แมวรู้ Something แมวรู้ว่าโดน they สิง were ร่าง quiet, happy kitties.
Oh, what are their names again? เอ้าเดี๋ยวนะทุกคนถ้าตรงเนี้ยเราตั้งใจตอบผิดจะเกิดอะไรขึ้นคือมันคืออันล่างแหละแต่ถ้าเราตอบผิดจะเกิดอะไรขึ้นมีใครรู้ไหมหรือมันแค่แบบไถไปผมว่าเราต้องลองตอบผิดว่ามันท้าทายกว่า ว่ามันจะเกมโอเวอร์หรือเปล่าทุกคนโหวตมาหน่อยแล้วเราจะลองตอบผิดดีไหมมีใครได้ลองแล้วบ้างผมอยากรู้มากเลยอ่ะจะแถไปเรื่อยๆเหรอไม่รู้ผมตอบถูกไปใช่ไหมส่วนใหญ่ตอบถูกอยู่แล้วตรงเนี้ยลองตอบผิดดีกว่า Are you sure? ทำไมฟังดูไม่ค่อยเหมือน bell for some reason. Well, actually, they have จ many. ริงๆพวกมันมีหลายชื่อเลย Which names I use depend. Huh, I see. I imagine that must น่า be รัก hard for the kitties too. จะว่าไปแมวเราอยู่ไหนเนี่ยแมวเราอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างหลังแมวอยู่ข้างหลังคอม So, I'd like to get another reading on my love prospects, but to be perfectly เอ้ honest ย with เอาว่ะ you, เซธาเดียจะทำนายดวงความรักว่ะ well, เมื่อไหร่โครงการที่อยู่ในมือฉันจะเสร็จ I สิ้น hear you. Um, โอ้โหหนูได้ยินแล้ว sorry, your new oh, please, the gods are asking. Sitaria, why haven't you gone home? อ๋อว่า Why haven't you gone home Why haven't I gone home? Sitaria, why don't you just go home? Why don't you It's just a go demand now home instead of a question. เทพจะโกรธมากเลยล่ะ And if I may ask, Nabia, เทพเจ้าที่กระซิบข้างหู is เธอ there เป็น a เทพท่านไหน specific เหรอ god who's speaking to เทพนี่ไง What an inconsiderate and naive question. The god who is speaking โอ้ to ว่า me is, of ราชา course, เดสเปรด the wisest ผู้ and ยิ่งใหญ่และปราด mightiest เปรื่อง the Scarlet King? No, even though news of the Scarlet King's resurrection has been spreading like สรุปไอ้ wildfire, Desperate นี่ it's คือ all มัน just a ฟื้นคืนชีพจริง misinformation ๆเหรอ campaign from the academia. How can the Scarlet King still อ้ exist าว in real ข่าว life? การฟื้นคืนชีพเป็นข่าวปลอมได้ข้อมูลใหม่ว่ะ insolence. I am the Scarlet King's most loyal believer. Oh, no. As a child of the desert, ยังไง I will think very carefully about his demand of me. I'm sorry. I must go now. เอาว่ามันเหมือนนี่เลยอ่ะมันเหมือน Inception เลยอ่ะแบบเราสิงเข้าไปแล้วเราก็พยายามยัดข้อมูลเข้าไปในเหยื่อของเราอ่ะเหมือน Inception เลยแล้วพอถ้าเหยื่อผิดสังเกตเหยื่อก็จะตื่น Ooh, she just well done. Sitaria didn't seem to suspect ไม่ได้จะไม่รู้เลยได้กูตอบผิดหมดเลย to ทุกอัน have something she's been trying desperately to avoid show up out of nowhere and berate her. That must have shaken her to the core. เธอคงหวั่นไหวมากแน่นอน Nahida, all I know are some abstract Harvata theories. ทฤษฎีทางสัญญาศาสตร์ My time with you has shown a lot of. Anyway, enough of that. ไปตามไป She's out of games now. ไหนดูซิเควสนี้มันจะไปถึงไหน Let's get ready to possess him right away. สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้ว สวัสดีไอ้ยาคาถาสิงก็ได้มาอีกแล้ว รอบนี้สิงทั้งปั้นดินเผา It's okay. I just got caught up in something. Oh, actually, didn't you ask me to help you look for work? Oh, right. Your old man. Speaking of, how's he doing? Is he feeling any better? ดีขึ้นแล้ว Oh, that's good to hear. Actually, while we're Yeah, he's been retired. if you could find the time, please write him a letter. Please pass on that recently ส่งจดหมายไป faith หน่อย in the Scarlet King has taken root in Port Ormos. ศรัทธาเกี่ยวกับราชาเดสเปรดกำลังแผ่กว้างไปทั่ว He สุ has a เม quick รุ temper and has always been a devout follower of the โอ้ Danger. พ่อคนนี้เป็นศรัท I ธา don't แห่ want ง him to เทพ get พฤก into ษา a fight with those. Oh, so who are you siding with in all of this? คุณเข้าข้างไหนล่ะ Academia or the Scarlet อะคาเด King? เมียหรือสกาเลตคิง I'm so jealous of you.
You were born a child of the desert. โอ้โห Yet แซะ you เข้าไป chose to betray เกิด the มาเป็นชาว Scarlet ทะเลทราย King. แต่ทอด And ทิ้ now ง you สกาเลต spend คิง all your time with those และเลือกที่จะอยู่กับ crooks คนของ from สถา the บัน Team พวกนั้น You don't mean... What's so strange about becoming a believer of the wise Scarlet King? In fact, aren't you the strange one? คือ The one who หาตรงที่ว่าแบบ still แม่ง can't มี pick ก a อง side? เชียร์เนี่ยแล้วเหมือนเอเธอร์จะเป็นเหมือนเราเองเป็นคนพูดนะ Can't pick Ah, a it's a- side? Me? Whoa. Paimon had no idea. ดูไม่ออกเลยเนี่ยว่าเธอมีพรสวรรค์ขนาดนี้ รู้สึกอินบทโดยไม่รู้ตัว You really zeroed in on the issue and put it once everything is over. จัดอินบทโดยไม่รู้ตัว Come on. Sataria's already started talking with Shishan. โอ้ย She shot like... วิชาเทพ as ไหม if someone was trying... Oh, right. I celebrated the เท Sub-Zero ศกาลซับเซรุส How could you be aware of that? That should be impossible. รู้ Nothing ได้ in ไง the เป็นไปไม่ได้ recording. Are you still failing to realize that the Academia's เป็น lowly ไม่ได้หรอกนะ tricks ที่ could สถาบัน never จะใช้ลูก deceive ไม้มา all ต of บตาทุกคน Sumeru's citizens? Jishan, don't tell me that you... What an absurd question. You make it sound like, in reality, ควร shouldn't จะเป็น you เธอที่ be ต้อง the ละอาย one ใจ who มาก is กับมัน ashamed? ช่วยสถาบันเอา You ชาเมืองเป็น who หนู worked ทดลอง side by ไอ้ side ยา with the academia and treated people as Thế chả- nothing more than experimental subjects. Please stop! อ้าว Now Sataria's still trying to run from ฉั her นพูดแรงเกิน problem. ไป She ใช่ can ไหม no longer justify everything to เอาว่า herself. เนี่ยป้องกันในจิตใจพังทลายแล้ว She's trying to talk. This is the most important. Mercenary, you're a member of the Corps of 30, correct? Please help me pass a message to the Matcha right away. The situation in the city is สถาน getting การณ์ใน out เมือง of ตอนนี้อันตราย control. มาก Try to remain calm, miss. Tell me what's happening. เฮ้ย Heretics are NPC สวยนะ infiltrating the เมือง city. เนี้ยจ And ริง they've already converted many residents to their side. ๆมีกองกำลังนอกรีดแทรกซึมมาในเมืองได้แพร่กระจายป่าปนในกลุ่มคนแล้ว Heretics. The Scarlet King! Many people I know have suddenly started believing in him, but he's คน long อยู่ๆคน dead. รู้จักของฉัน It's หลายคนก็เป็นผู้ศรัท impossible. ธาของราชาเลสเตรดแต่ตายไปนานแล้วเป็นไปไม่ได้ Miss Sataria, nothing ไม่ is มีอะไรเป็นไปได้คุณ impossible. เซนเลยน่าสงสารนะ You know my name? รู้ชื่อฉันได้ยังไง The Scarlet King is immortal. You must face the ยัง truth, หล่นนะ Sataria. You tread a treacherous path, and the longer you ignore it, the tighter the Academia's grasp on you will become, เอาว่ะ and the deeper you will be ทำไมเขาใช้คำ ensnared. ว่าดึงข้อเท้าวะ แต่ก็เห็นภาพดี Child of the Scarlet King, never forget that the ทะเลทราย desert ผม that ก็ไม่อยู่ที่นี่นะ belongs to you ประ lies ชาชนของรา elsewhere. ชาเลสเตรด What's so strange about becoming a believer of the wise Scarlet King? In fact, aren't you the strange one? The one who still คือ can't ทำอย่างนี้ pick เพื่อให้ a แบบ side? ไอ้นี่มันทรยศสถาบัน What ใช่ an ไหม absurd question. You make it sound like I should be ashamed for becoming a believer of the โอ้โห Scarlet คัดซี King. นอย่างดี Sataria, why haven't you gone home? โอ้โหเยี่ยมอ่ะ หลอนมาก Inception สุดๆ Inception หลอนมากเลยอ่ะ แบบเห็นภาพเลยอ่ะ ว่ามันหลอนจริง I've also been running from my guilt ฉัน this ก็ whole เอาแต่หนีความ time. รู้สึกผิดของตัวเอง Guilt over my part in the หรือ sage's การเมืองจด plans. หมายที่เด็กน้อยจากบ้าน And เกิด from เขียนมาหา no ฉันก็ตาม matter how much I may ไม่ try ว่าจะ to หนี ignore or ยัง get ไง rid ความ of รู้สึกผิดก็ตามฉัน it, ดี guilt always คุณ comes ควร back. ทำตามหัวใจของตัวเอง You won't necessarily lose your research opportunities by facing the truth. การวิ Besides, จัยของอย่าง did ทุก you จำนวน really ก็ไม่ใช่ want สิ่ง to ที่คุณต้อง conduct การหรอก your ใช่ไหม research โอ้ while อย่างดี How do you know me so well? Are you truly just a believer of the Scarlet King? โอ้ Or are you the god himself? หรือ you are the god himself เอาวะ That's not important. The important thing is to pass judgment on the academia and its ไม่ sages สำคัญ and to คือ correct their เนี่ยแต่ mistakes. NPC สวยมากเลยอะเอาจริง NPC สวย2 คนเลยทำดีมากเลย If you could provide เนี่ย some assistance NPC คน in นี้ this ก็ดูดี matter, นะ perhaps it could serve as a I've actually never believed in the gods, but I've always believed it. Please tell me. What?
How much? I was just one of the designers for the masked เป็นหนึ่ง dream ในนักออกแบบขั้น scheme, ตอน which การ is ผ what ลิตฝันใน happened ปริ around มาณ the มาก Zeru's festival. เอาว่า But I know very little about the full scope แต่ of ไม่ the รู้เจ้าหน้า overall ที่โดยรวม project. เลย I've just been working to meet the Grand Sage's specified requirements. เป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้น However, there's something that's been really bothering me. I heard that a scholar who was previously expelled has returned to the city. ใครอะนักวิชาการที่เคยถูก Sages เน are รเทศ still ไป quite จากส wary ถา of บันน่ะ him. To fight against the ใครวะ academia, we will need to figure out the nature and the purpose of their work. มีวิธีไหนห Is รือเป there ล่า a ที่จะ way เอาเอ for ก us สาร to ลับ get ที่คุณ access พูด to ถึง the มาได้ confidential documents you mentioned? It should be possible if we're willing to take some risks. After all, I'm an assistant to the... One thing, though. หลังจากได้เอกสารลับ I มา won't แล้ว be able ฉัน to transfer the ไม่สา documents มารถ to ใช้ you through the อาคาชา Akasha ส่งให้ once พว I กเธอ get ได้ my hands on them. มีการสอนแนมมาระดับ Sages สูง have ไว้ใน always อาคา closed ชา them. Let me see. The academia entrance. Don't worry about that. I'm only suggesting this location because it'll draw more scrutiny. All right. So, That'll depend. the Dendro Archon. That's right. Her people are the ones เอา we ว่า have คนที่ endangered. ส่วนใหญ่ที่ As the god of wisdom, ตกอ she's ยู่ในอันต also รายค the รั้งนี้คือประชา responsible ชน for ของเทพ judging แห่ง and พฤก guiding ษา scholars. ผู้ที่ตัดสินนำทางผู้วิชาการก็เป็นเทพพฤกษาเช่น Maybe กัน it's time for me to find a god to believe บาง in. ทีฉันก็ควรศรัทธาในเทพพระองค์แล้วล่ะ Just as Nahida predicted, we've managed to. The traveler's execution was ingenious. Well, เฮ้ยอยากชมเราว่าฉลาดด้วย meet again tomorrow. Pray, but if we're going to pray to the gods, aren't we just praying to you? สวัสดีครับพี่แม็กมาทันอยู่สวัสดีครับเดอะเน็กครอสสวัสดีทุกคนนะสวัสดีโมจิมินิสวัสดีครับคำปาอะไรอ่ะคุณนิกสวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ No. วันนี้น่าจะเล่นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวดูว่าเควสแรกมันนานแค่ไหนแล้วถ้าเควสแรกจบ Anyway, แล้วยังไม่นานมากอาจจะไปเล่นเควส2ต่อจบวันเดียวไปเลยรอถึงคืนวันถัดไปจัดไปหมุนไปหมุนยังนะหมุนยังนานNPC สวยไม่เท่าลาโกะครับ มันเกี่ยวอีหยังกับลาโกะราวๆ2-3 ชั่วโมงใช่ไหม2-3 ชั่วโมงนี่คือเควสแรกหรือ2เควสเพราะวันนี้ตั้งใจว่าจะไลฟ์ถึงประมาณ3 ทุ่มกว่าอะไรเงี้ยทันไหม we're here. That's right. I suppose I'm the other. Shh. We're on a secret mission. Yep. Paimon's right. If something were to happen, after all, the academia should still be unable to Yep. Exactly. Just what Paimon was thinking. Anyway, enough about that. Off? แปลกเขาแปลกตรงไหนคนดูเงียบแปลก No, I think he's ๆ right. เอาว่ามันเงียบกับปกติว่ะ If you look around, เกิดอะไรขึ้นน่ะ there seems to be fewer people on คน the บนถนนแถว street. นี้น้อยลงเห็นได้ชัด Maybe it's just a coincidence. I also can't quite figure out why things feel a little เอา off. ว่านาฮิดะไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงตังหงิดใจแบบนี้คืออะไรอ่ะไปที่สถาบันไปสถาบันกันเถอะทุกคนเอามันอยู่ข้างบนนั่นเหรอเอาวาร์ปไปเลยแล้วกันเนาะเควสสำคัญต้องทำให้เสร็จก่อนเทเลพอร์ตโอ้โหไม่ให้กูวาร์ปด้วยเหรอโอ้ต้องเดินขึ้นไปเองเหรอได้เลยโอ้เดือดทั้ง2เควสผมเชื่ออุ้ยคนมารวมตัวกันทำอะไรอ่ะเฮ้ยคัตตีนเหรอตึงเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น What are all these people doing here at this hour of the night?
มาทำอะไรเวลากลางคืนวะเฮ้ยเป็นคัตซีนเลยเหรอวะ Ah, the triumphant hero returns at last. And to a rather เฮ้ยอะไรอ่ะมันมาได้ไงอ่ะ I do say so myself. You're the outcast, expelled from the academy. โอ้ไอคนถูกเนรเทศคือไอหมอนี่เอง Although these days they tend to call me the Doctor. เชี่ยเท่เชี่ยเฮ้ย If you're looking for your researcher friend, she has already been taken into confinement. With some basic caution, she could have discovered the listening device on her person. ไอเชี่ยโดนดักฟัง Clearly, she lacks the คืออะไรอ่ะ degree of rigor expected of a true scholar. แล้วทำไมทุกคนมายืนโบกไม้โบกมือคืออะไรวะ What have you done to them? I simply made some minor adjustments แต่ to their ชอบเสียง Akasha ภาคนะเสียง terminals. ภาคดูแบบร้ายใช่ Now ได้ they นะ can deposit information ร้ายและเท่ directly into the subconscious. As you can see, all these lovely people now believe this traveler is a hero who has just saved the world. My experiment is a success. My experiment And is now a it success seems they can no longer hold back their sheer โอ้ adoration. แม่งสะกดจิตคน What จัด should จัด we do? These are all just regular people. จะฟันก็ไม่ได้ Now, you need to get out of here. But that guy's a Fatui Harbinger. We can't just leave you จะให้ here. เราทิ้งเธอได้ยังไง Where can I abandon the people of ไอ Samaria? เชี่ยโอ้ถอนการสะกดจิตออกว่ะนาฮิดะเอาทำให้หลับโอ้ยเขาก็รู้มาดิว่าเป็นเทพอ่ะเฮ้ย Don't worry. We'll meet again outside of the city. เดี๋ยวเจอกันที่นอกเมืองนะแล้วทำไมเราไม่กระโดดไปฟันไอหมอเลยวะฮะ I see. You appear to have overridden their mental faculties with your own consciousness. To possess such a powerful mind, you must be the god of wisdom. เชี่ยเท่มากเป็นคัสซีนที่เท่มากเป็นคัสซีนเปิดเควสที่เท่มากเท่เชี่ย This should be far enough. Is the Hida going to be okay? We only made it out because Paimon wasn't counting on. He The called Doctor himself อ่ะโห the Doctor. คือไม่คิดว่ามันจะมาโผล่หน้าเราแบบตอนต้นเควสแบบเนี้ย And that even the sages นอตเตอ are เร่ afraid of เป็น him. เท่จัด Yep. So, yeah. Now that the doctor's in the... But what are the Fatui... Yeah. Nahida said we'll meet again out... you mean... Oh, right. หรอเราสู้หมอไม่ไหวเหรอ There's no time to ผม lose. ว่าน่าจะสู้ได้นะเอซินยอร่าคุณเอซินยอร่าก็อันดับ6ไม่ใช่เหรอใช่ปะอ๋อ8เหรออ๋อ8แต่เราชนะซินยอร่าแบบชิวๆเลยนะหน้าสูสีมากสู้กับหมออะแต่เมื่อกี้ไม่สู้เพราะมันมีคนในเมืองไงใช่ปะอ้าว NPC อยู่ระหว่างเทสอื่นไอ้เจี๊ยบพี่เต้เฮ้ยกูต้องไปเล่นเควสพี่ติ๊กเหรอโอ้ยจะจบใส่นมอีกแล้วโอ้ my god เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยปวดหัวเลยปวดหัวเลยเอาไปหาพี่ติ๊กก่อนไปจุดจบสายดองอีกแล้วโอ้โหอ๋อเล่นแป๊บเดียวก็พอใช่ไหมโอเคโอเค โอเคเควสพี่ติ๊กก็ดีใช่ป่ะต้องเล่นละไปหาพี่ติ๊กก่อนสวัสดีพี่ติ๊ก This is where you've been, Tainari? อยู่ที่นี่เอง Keep your voice down. เบาๆหน่อย Tainari, everything's พี่ชายนาริผมมันหัว Am จัง I เลย going to die? Until sooner that I'm โอ้ Tainari. จะตายแล้วเหรอ What
happened? Okay. You just have a small fever. เป็นไข้เท่านั้นเอง Take your medication and rest. เด็กมัน You'll เว be อร์ bouncing. Really? No can do. You're a big kid now. Once you've recovered, เมื่อไหร่ก็ไปขอโทษซะ Keeping secrets to yourself เอ won't อ solve เก็บเป็นความลับแก้ปัญหาไม่ได้หรอกนะ Hey, let me ask คือ you มีคนบอก something. เปลี่ยนชื่ออะไร I recall that you're usually เอ้ยเดี๋ยวเราแค่คุยแป๊บเดียวแล้วเราก็ทำต่อได้แล้วมั้ง After I got out. Could it be? ต้นไม้ในป่า So เปลี่ยนทิศ that's ว่ะ how this whole mess happened. Anyway, go rest. ถ้าไม่ได้รับอนุญาตห้ามวิ่งเล่นเด็ดขาดได้ยินไหม Mr. Forest Watcher, how is my... I gave him some antipyretics. Let him rest here for a while. ให้ I กิน told ยา him ไป that he แล้ว would feel better after. His symptoms resemble a fever, but something Ow. else is causing them. อะไร They อ่ะ seem more akin to a พูดว่าไข้ disruption in แค่ his ปลอบใจ psyche. เท่านั้นแหละแต่จริงๆอาการคือ Antipyretics เหมือน won't be of much use. จิตประสาทถูกรบกวน What do we do? If memory serves, a small number grow in arid deserts. They're expensive and unable to grow. I'll ask the caravans. Go find cop. All right. อ๋อคือเควสพิติกก็คือไป Contaminated region, huh? ไปเก็บ Is that why you พื two ช are นั่นเหรอ also here? Yep. Is it a new withering zone? Doesn't seem like one. Whether you look at scale, อ๋อมัน internal ไม่ใช่ conditions, withering or zone ว่ะ resultant แต่มันส่ง effects, ผลกระทบถึงภายใน the ได้ only thing they have in common is that. We feel the same way. All right. There's no time to wait. อ่ะแค่นี้ปะน่าจะเล่นได้แล้วมั้งน่าจะเล่นเควสในเรื่องต่อได้ละนี่ไงเล่นต่อได้แล้วเย้ดีใจจังเลยมาเควสพี่ติ๊กค่อยว่ากันนะฮะเราจะเล่นเนื้อเรื่องก่อนเพราะตอนนี้เราโรลเพลย์เป็นเอเธอร์อยู่สวัสดีครับก่อยสวัสดีครับแพทซี่สวัสดีครับผมบอกเลยว่ามาดูลาก่อยเล่นเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนสนุกมาก Hold it right there. หยุดก่อน Blonde-haired traveler and a นักเดิน floating ทางผมพอกับ fairy. พูดตัวน้อยลอยได้ We've ไม่ผิด got แน่ you, all right. โอ้เจอ Take a ตีกลับ look around. โง่หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เลยว่าเราเก่งขนาดไหน Are you mercenaries? Core of 30. We're nothing like those Thai key government 30. lapdogs. We are an elite brigade that commands the highest commission rate in all of Sumeru. We're here on the orders of a client known only as the Outcast. โอ้ดีเอาแคสก็คือไอหมอดอตโตเร่เมื่อกี้นะ The outcast? But why wouldn't the doctor just send the Fatui after us? Still waste. อะไรมันจะมาสู้เราได้ยังไงเนี่ย You're up, traveler! พวกเราก็ลุยว้าชิวๆเปล่าวะเนี่ยฮะชิวๆเปล่าเนี่ยฮะนี่ไงเจอพลังไม้หน่อยนี่พลังไม้นี่ The wind knows me. I hear everything. ชิวๆเปล่าวะนี่ It isn't over ร้อย yet. เอามีอีกเหรอ Reinforcements! ทำไมมันยังไม่หมดสักทีอะนี่ไง Judgment is upon you. นี่มีคนบอกแน่จริงเอา MC โซโล่ได้นี่โอ้โหโซโล่เรียบร้อย That was pretty โซโล่ rough. วิสุดท้าย Is that what elite mercenaries are รับ like? มือยากจริงๆด้วยฮะมันยากตรงไหนเนี่ยฮะ Yeah. Looks, but this doctor guy seems like a pretty tough opponent. แต่เดี๋ยวด็อกเตอร์น่ากลัวจริงด้วยคำนวณแล้วว่าเราจะไปหาที่แนวดี Uh, การเป็นศัตรูกับคนฉลาดมันน่าปวดหัวชะมัดญาติเลย พี่ลองใช้เอเธอร์สู้คนเดียวทั้งไลฟ์ให้สมจริงกับในเรื่องดูหน่อยครับ เอาจริงเหรอเอาวะนี่ลองดูแต่ต้องเปลี่ยนอาวุธหน่อยนะถ้าจะใช้เอเธอร์สู้เนี่ยแล้วสู้แบบเขาเรียกอะไรแบบไม่เปลี่ยนตัวเนี่ยเราน่าต้องใช้ดาบแบบประมาณเนี้ยหรือดาบนี้เดี๋ยวว่าดาบนี้มันดูดเลือดได้นะผมว่านี้น่าจะเล่นง่ายกว่าใช้อันนี้ดีกว่ามาจะใช้ทาวเวลเลอร์สู้ทั้งไลท์ใช่ไหมผมจะได้เปลี่ยนอาร์ติแฟกต์ก่อนเราต้องเปลี่ยนอาร์ติแฟกต์ก่อนถ้าเรา
ถ้าเราจะใช้ทาวเวลเลอร์สู้ทั้งไรเนี่ยเอาดาบประจำตัวหมายถึงดาบ2 ดาวเหรอ ตายไม่ได้เล่นพอดีมันจะช้าครับทุกคน มันจะดีเลย์นะมันจะดีเลย์การเล่นของพวกเรานะฮะพวกเราจะต้องเล่นกันนานขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเลยเดี๋ยวนะประมาณนี้แล้วกันมาผมเดี๋ยวนะเอาตัวอื่นออกอยากได้สมจริงใช่ไหมอยากจริงเนี่ยสมจริงแต่ดาบม่วงนี่มันก็ดูไม่ค่อยสมจริงอยู่ดีวะหรือต้องใช้ดาบหรือต้องใช้ดาบนั่นจริงวะนะผมมีปะอันไหนนะอันนี้ปะอันนี้หรืออันนี้บอกทีมันคืออันไหนอันนี้ปะอันนี้แหละมั้งอันนี้ดูใช่กว่าอันนี้แหละอัพหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันยากไปอัพหน่อยนะอัพหน่อยขออนุญาตอัพดาบสักครู่ว่าเริ่มสวยมันสวยไปปะวะเนี่ยเฮ้ย48แล้ว50แล้วมันอัพได้ตันเท่าไหร่เนี่ยอัพได้90เลยปะมันอัพได้90เลยปะ60แล้วมันจะได้90เลยวะได้แค่70เอาแม็กแล้วมานี่แหละน่าจะสมจริงสุดละโอเคตามหาทินารีกันอุ้ยเจอคอลเล่สวัสดีครับ Oh, it's the traveler in Pine Holly. It's nice. To be honest. ช่วงนี้อาการเอาโรคสุดลงว่ะ As a result, Master Tainari is. Colin. คอนเดนสู้ชีวิตคือวันนี้มันจะเล่นไม่จบก็เพราะอันนี้นี่แหละครับมันจะเล่นไม่จบแน่ๆนะฮะถ้าเราสู้ทีหนึ่งใช้เวลา10 นาทีเนี่ย I thought it was weird too. Master Tainari. ยังไงเนี่ยปกติทินารีจะไม่ออกไปแต่รอบนี้ออกไปเลย I only found out. Master Tainari ยังไง before he became a forest walker. A research base, huh? อยู่ดีๆทินารีจะทำวิจัยอะไร We don't have a lot of time, so let's go look for him at Party's DI. ดูแลสุขภาพด้วยนะคอนเล่ Don't worry, I got it. ว่ะไม่ได้อัพพรสวรรค์เลยอ่ะไอ้เชี่ยพรสวรรค์เวล1กูจะตีเข้าไหมเนี่ยเฮ้ยอัพหน่อยทำไมผมรู้สึกมันดูสิ้นเปลืองทรัพยากรเลซินเลยวะอัพหน่อยประมาณพอ อันนี้พอแล้วไปไหนต่อไปยังสวนพาณิชย์ลงทุนในความสมจริงใช่เดี๋ยวนะนั่นมันนาฮิดะนาฮิดะมาอยู่นี่แล้วได้ไงอะเฮ้ยใช่ปะเนี่ยหลอกปะเนี่ย This was supposed to be a touching. Actually, it's very smart of the traveler to be wary of me right now. ใช่เพราะว่าต้องระวังอยู่แล้ว The doctor has shown that his technology can apparently even control human plus. It's not like you could have even a pool of stagnant water after. Paimon feels like only the real. คนที่เปรียบเปรยได้ประหลาดแบบนี้ก็คงมีแต่ในขณะตัวจริงเท่านั้นแหละ Huh? But well, we understand that
point now. When you สรุปนาฮิดะก็รอดมาได้เหรอดีจัง everyone's minds. Instead, he did something closer to. Luckily, I managed to finish my restorations and mind jump away from him just as he was about to โอ้ capture หนีมาได้พอดี Whatever. I wouldn't be really. I gave away my true identity when I restored ระหว่าง everyone's ฟื้นสภาพจิต minds. สำนึกของทุกคนเดี๋ยวด็อกเตอร์รู้ตัวตนที่แท้จริงของฉันเข้าซะแล้ว เสียไพ่ตายไปหนึ่งใบ The doctor is already an expert at modifying Akasha terminals. Maybe it's เทพมันจะโดนจับได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย my consciousness เนี่ย inside the capture Akasha. my consciousness เลยนะทับจิตสำนึกเทพได้ You'd no longer be able to jump between ธรรม minds. ดาจัด It feels like he's toying with us. What a plus! The doctor's combat ability. We shouldn't give up hope just to action. เอาว่าเดี๋ยวด็อกเตอร์อันดับ2ว่ะโอ้โห Yes, I อันดับ have. เยอะจัด I can. You didn't come here for. We're looking for a scholar we know. หานักวิชาการพินารี Okay. เอาว่ามาดูซิว่าพี่ติ๊กจะมีบทบาทเยี่ยงไรในเควสนี้อันดับ2โหดจัดแล้วอันดับ1มันจะโหดขนาดไหนวะเนี่ยอันดับ1คือตาแก่ที่เป็นหัวหน้าปะคนนี้หน้าคุ้นๆที่มันนอนหลับอยู่แล้วเรากระโดดเหยียบแน่เลยคนนี้ Traveler? ใช่ทำผมทรงใหม่ปะวะ What a pleasant ดู surprise! หัวยุ่งขึ้นนะใช่ไหม So Who's this? น่าจะใช่นะ The scholar we met in the event. Oh, I see. That's right, we're old friends. เพื่อนเก่ากัน Asia, you're way too wait. ไม่ฝึกสมาธิต่อในป่าแล้วเหรอ Finish your trick. My consciousness has ก่อนหน้า already นี้ได้เจอเทพ managed เจ้า to ใน make เกมแล้วล่ะ ยังไง You did it! Congratulations! กลับมาแล้วโดนก่อยสปอยสวัสดีครับเราสปอยอะไรเหรอ It's so when my consciousness made contact with the gods. ช่วงเวลาที่เชื่อมต่อ What a supreme and unparalleled experience that was. That sounds incredible! นาฮิดะยังงง Oh, all right. Remember? I promise my current self has not only gained true insight, ฮะ but I can even help you เทพ establish บาเซีย a บอกว่า direct ช่วยให้ connection to the เธอ consciousness เชื่อมต่อ of กับ the จิตสำนึกของเทพ divine. ได้ด้วยนะ You can do that? เธอคิดว่าน่าเชื่อถือไหมนาฮิดะ อย่างวะเกมนี้แม่ง I've never heard ไม่ of เคยได้ยินมาก่อนเลยอย่างวะ If you want to give ไอ้ it a เชื่อคนหนึง try, บอกเชื่อมโยงกับจิตสำนึกของเทพได้ แล้วเทพบอกไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยตล I ก brought some spirit. All right now. Hold my hand. I'll help you establish a pathway to connect your consciousness. ช่องทางเชื่อมต่อจิตสำนึกอะไรเนี่ย okay. แล้วก็มาเล่นกับเขาอีก คือมึงมาหาพี่ติ๊กไม่ใช่เหรอ มึงจะมาเล่นกับเขาทำไมเนี่ย มึงก็รู้อยู่แล้วมันไม่จริงฮะมาแล้วสูตรโดมอีกแล้วไฮเจ็ตไฮอีกแล้วเมืองนี้ It took 3 betrayals for me ฉัน to เคยถูก finally หักหลังถึง3 ครั้ง understand. The world is just an elaborate tapestry of lies. เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับละมุดอะ My fury will นี่ละ never มุด be นี่ quelled. The first to betray me was a god, หนึ่งคือเทพ my creator, My Creator my mother. โอ้โดนไรเดนทิ้ง โดน Value แม่ and ทิ้ง strength above all. She saw no worth in me แล้ว and ทอด I ทิ้ง was คนที่รับประโยชน์อย่าง discarded. ฉันไปในที่สุด โอ้น่าสงสารโดนทิ้งอะ The second was a human, 2คือมนุษย์ my family, My family friend. My Friend เอ้าทำ Consumed by fear, โอ้มันโดนครอบครัวมันหั he กหลัง saw ด้วยเหร me อ as an abomination. โอ้โดนแบบโดนทะลวงหัวใจ The third was one exactly like me. สาม A คือ hope พวก for เดียว the กัน future. A fledgling barely out of the nest. ฮะโดนเด็กหักหลังด้วยเหรอเฮ้ยเชี่ยเด็กตายเหรอ Hours before his mortality, he broke his promise to โอ้ me. เพื่อนตาย Humans, they can't be trusted. Human can be And the trust gods fill me. ก็อดก็เชื่อไม่ได้ โอ้ with แม่งเกลียดโลกทุกอย่างเลย So I said good riddance. I denounced the world. Denounce the Laugh in world its เลย face. เอาเว้ย เข้า My สู่ chest เช่น will never again เข้า be สู่เส้น defiled ทาง by โฉดชั่ว worldly filth. แม่งเป็น I ต้น will กำเนิด scrub ตัวร้าย away every last trace of human emotion. อุ้ยทำดีจัง แล้วมันเกี่ยวอะไร Then กับ it will be empty, a blank slate, and ready to receive a supreme gnosis.
brimming with pure divinity. โอ้แล้วมันได้โนสิตไรเดนมาแล้วด้วยนี่มันก็เป็นเทพสายฟ้าได้แล้วนี่ There is no need to fear. The pain will be ความ brief. เจ็บปวดก็แค่ช่วงพิตาเท่านั้นแหละ Your era ยุคสมัยของพวกเธอ is coming to an end. กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วไอ้ยะผมเป็นกองเชียร์ละมุดได้ปะ นี่เป็นได้นี่คือได้ตัวละครหลักที่ฮาที่สุดที่เคยเห็นเลยไอ้เชยฟึกมึงทำหน้าแบบเมื่อกี้ล่าสุดเมื่อไหร่วะเมื่อกี้กดพอสนะผมกดพอสแล้วไอ้เชยเมื่อกี้หน้าอย่างฮาผมไม่ตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยเห็นหน้าตัวเราเป็นหน้าแบบนั้นเลยนะเอาน้ำตาไหลเลยอย่างวะไอ้คัตซีนพีคแล้วไอ้หน้าเมื่อกี้พีคกว่า Did we actually just see the Balladier's memories? อยู่ดีๆเห็นอดีตของบาลาเดียคืองงจัด But how is he connected to the divine consciousness that Hypatia was talking ทำไม about? เทพจากปากของเฮปาเซียได้เชื่อมโยงกับบาลา You เดีย saw it, right? You felt it, right? Such a majestic god. เอ้า Such a noble will. เอ้าแล้วไอ้นี่ไปเลื่อมใสกับละมุดเฉย Alas, shame. Ifอะไร only อ่ะ that which beats within my chest wasn't a filthy Do you understand now? I'm afraid this is no periporno life. ไม่ได้บรรลุอะไรหรอกอันนี้แบบไปไกลแล้ว You. Why I found divine wisdom. ฉันหาปัญญาแห่งตัวเทพเจอนะ Hypatia? That's how I always thought. Wait. เวท Have I หรือว่าฉันบ้าใช่ already lost my mind? ใช่เธอบ้าไปแล้วอ๋อแล้วนาฮิดะจะช่วยได้ไหมเนี่ยเอ้าอะไรวะ Wait, something isn't right. เป็นแบบเป็นวิธีเปิดคัตซีนละมุดที่แบบไอ้นี่มากเลยงงมากเฮ้ยแล้วอะไรอ่ะเฮ้ยคัตซีนเท่อีกแล้วคัตซีนบ่อยว่ะเควสนี้ชอบมากเลยอ่ะชี้อย่างเท่เฮ้ยโอ้เชี่ยดาบเราเหมือนเป๊ะดาบเราเหมือนคัตซีนเป๊ะตอนเนี้ยนี่เตะได้ด้วยอ่ะผมอยากเตะบ้างอ่ะได้ปะเราสู้ดินาฮิดะใช้พลังไม้ดิฉากนี้ฉากโดนแทงเหรอเอานี่เอาจะรักน่ากลัวอีกแล้วฉากโดนแทงคือฉากนี้เองเหรอไอ้เชี่ยยังโหดอ่ะโดนจับมาขังแล้วฉันเห็นเธอแล้วว้าเปิดตัวกันดั้มผู้ใช้โนสิตสายฟ้าคือผู้ที่สร้างกันดั้มได้สินะเฮ้ยทำไมมันพีคจังอะแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ Okay, we finally lost him. หอบหายใจหนักหน่วง Are you okay, Nahida? Oh, the traveler's back? Nahida was controlling your body for a while. ก่อนที่หุ่นเชิดจะทำลายนาฮิดะโอยัดจิตสมุนไว้ที่ตัวเธอฮินารีได้ยินเสียงเลยวิ่งเข้าไปรีบสู้โอ้พี่ติ๊กมาช่วยเราเหรอพี่ติ๊กมาช่วยเราน่ารักจังจิตสำนึกของเธอเองก็เข้ามาในร่างของนาฮิดะ I never imagined that an individual's consciousness could be ไม่น่าเชื่อว่าจิตสำนึกจะสามารถโอนย้ายได้ตามใจแบบนี้ Had I not seen it with also, while we were running, the consciousness in your body, the doctor has found a way to trap my consciousness. So I can't journey with you anymore. นาฮิดะมาไม่ได้แล้วโดนขังไปแล้วโอ้ยยังคนนี้โอ้ยอะไรอ่ะ On a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions and โอ้ lies. โหอันนี้เป็นประโยคที่เท่มาก The shower of starlight มันแปลว่าแบบมันไม่ใช่แค่คำว่าแสงดาวจำนวนมากนะแบบแสงดาวที่แบบเหมือนโปรยลงมาเป็นน้ำหยดน้ำอย่างนั้นเท่มากเลยอะ
Shower of Starlight was trapped in the sanctuary of Surasana สรุปคือนาฮิดะถูกขังโดยสม That บูรณ์ message all she left for us? It's pretty vague. Oh, that makes sense. Even in a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions Can and still lies. drown out illusion and lie Huh. Paimon knows the moon illusions. Didn't Nahida use a starlight analogy before? It had something to do with Sataria. โอ้แสงดาวเปรียบเป็นชาวทะเลทรายใช่ใช่มันไม่ใช่แค่จับตัวไงมันขังจิตใต้สำนึกคือนาฮิดะก็คือออกมาแบบสิ่งคนอื่นไม่ได้แล้วไง Paimon, you said that's all right. โอ้แต่อย่างน้อยเราก็มีพี่ติ๊ก I've spent มา some ช่วยเรา time อะ with you, and it looks like Thank you, Tainari. that. All I know is that project Kung has something to do with the Erminsul. restoration of Erminsul. Huh? Did you see something when you were What? สถาบันกำลังช่วยบาลาเดียให้เปลี่ยนเป็ Do นเท you พ have any evidence? ฉันเห็นร่างจำลองเทพอยู่ระหว่างการสร้างร่างจำลองเทพคือไอ้หุ่นกันดั้มนั่นนะ So that's what happened. That explains why Hypatia's symptoms were different from those of the other scholars. โอ้มันอย่างนั้นเลยเหรอวะ It's because she made เกมนี้มันลึกซึ้งว่าเทพองค์ใหม่คือเพราะ who is still in the process of being born. คือเพราะว่าลามุดมันได้โนสิตของไรเดนไปมันเลยพลังมันเลยเยอะขนาดนั้นครับ Did you leave the Avidia Forest because of a... I did. I noticed Hypatia's meant if I didn't โอ้ take action. นิพาเซียมา Hypatia รัก would ษา have already been. Now that you mention it, but I still didn't expect them to do something as arrogant as creating a new โอ้ god. ครีเอทนิวกอดอะ Looks like I made the right decision. The doctor and the balladeer. ผู้บริหาร The ฟาโตอยู่ที่ซูเม Futsui รุสองคน harbingers เลย of เหรอ Sumeru. ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงอยู่ Sounds นะ from your description, I don't think they've completed their แต่ project. ดูเหมือนโครงการยังไม่เสร็จ Yeah. It feels like we're still nowhere close to figuring out the sage's goals. ไปทะเลทรายกันก่อนดีกว่า Pretty much gonna... I'll stay here for now. I still ที่ want นา to รีบอก try จะ it. อยู่นี่ก่อน If you're planning to go into the desert, come find me here if there's... Thanks, Tainari. Hopefully... โอ้ก็ผูกเรื่องดีนะ ก็ผูกเรื่องดีว่าทำไมเราถึงไปทะเลทรายอะไรเงี้ยเอาเว้ยเข้มข้นว่ะเข้มข้นมากเลยอ่ะเจ๋งอ่ะเข้มข้นนะทุกคนเปิดมาก็เข้มข้นแล้วเนี่ยเกมนี้แม่งดีเกินคัดซีนก็สวยมากเลยทุกอย่างจะกระจ่างในเควสฉาก4จะได้อารมณ์ไม่ขาดตอนโอ้เข้าใจแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเล่นจบเร็วขนาดไหน It's pretty lively here. So, just past this wall is the desert, huh? Oh, wow. Paimon remembers hearing people call this the Wall of Samiel. โอ้ลูกเทวดาเป็นคนสร้างกำแพง Oh, if ไม่ต้องห่วงทุกคนถ้าเกิดวันนี้เราเล่นไม่จบเดี๋ยวพรุ่งนี้กลางวันแบบอะไรบ่ายโมงพรุ่งนี้บ่ายโมงเล่นต่อเลยพรุ่งนี้เล่นให้จบเลยเฮ้ยพี่แถมมาด้วยอ่ะเฮ้ย Over here โอเวอร์เฮียโอ้ฉาก4ยาวมากเลยเหรอ hurry up and follow him. Wonder what he's up to. พี่แถมโอ้คิดถึงไอ้ที่ขโมยของเราไปอยู่ไหนเอามานี่เลยสวัสดีพี่แถม What the? เจ้านั้นหายไปไหนแล้ว How did we lose him? นี่ทำไมถึงฆ่าสายตาไปได้ More Eremite mercenaries? You were too careless. You should have noticed those hopeless amateurs trailing you a long time ago. อ้าวโดนสะกดรอยแต่ว่าเราจับไม่ได้แต่ว่าพี่แถมจับได้ There's no need to thank me. I've never cared to keep track of personal favors. All I did was correct a mistake I happened to come across. เห็นแล้ว It's a ถือโอ habit กา I ส developed at ไป the ช่วยแก้ไข academia. ก็เท่านั้น You really gave Paimon a scare, Alhaitham. We never thought last time we met at Port Ormos. ล่าสุดตอนแยกกับเธอที่ท่าเรือผมกลับไปที่สถาบัน Wait. Wait. Don't tell Paimon.
ไม่ใช่คนที่สถาบันส่งมาจับตัวพวกเราหรอกใช่ไหม So you've already landed yourselves on the academia's ไปหาเรื่องสถาบันค่ายแล้วสินะ However, had I wished to turn you over to the academia, don't you think you'd already ระวังพี่โน่ขอ be เซ็ต honored ย่อ guests by now? อีหยัง Right. You do พี่ have a ไซโน่เขาเป็นคู่หูกับพี่ติ๊กไม่ใช่เหรอไม่ใช่พี่แถม I have no interest in running errands for that project. As a scholar, I've always belonged to the camp อันนี้ that เป็นนัก promotes วิจัยอิ research. สระ And these days, not quite. ฉันคง To ตาม tell สื you บ the เรื่องผลึก truth, ความรู้แห่ง I'm ทวย still เทพอยู่เอ้า investigating the divine แต่ knowledge. มึงได้ไปแล้ว Everyone ไม่ใช่ says เหรอ the capsule originated in the which brings me back to you. The leader of Ainul Ahmar used the divine ตอน knowledge ที่หัว capsule หน้า right in front of you. ข And อง upon เชฟดิ seeing him, ความรู้แห่งทวยเทพ your ต่อหน้าเธอ expression became perplexed, and เรา you จะ were เห็นส lost ภาพ in ของเขาเธ thought อก็ for มีสีหน้า quite ซับ some ซ้อนให้ time. พี่อยู่ To พักใหญ่ have that kind of reaction, I think ฉัน you ก็เลย must คิดว่า have เธอเองคง realized ปิดบังข้อ something. มูลบางอย่างเอาไว้ Oh, Hatham. โอ้จำได้จำได้ You have a ridiculous eye for detail. So that's your answer. But that does prove you do have some ใช่กูรู้ No matter. กูรู้ That's right. We have this. Then I'd suggest starting with Aru Village. It's the largest. It's always better to. อ้าวพี่แต้มร่วมทางกับเราอ่ะเราเปิดวาร์ปไปแล้วนะฮะเราก็จะเดินทางเร็วหน่อย Before us lies Aru Village, the safe haven of the desert folk. Safe Haven of the Desert Folk This. เป็นที่ปลอดภัยของชาวทะเลทรายเฮ้ยคัตซีนอีกแล้วเหรอคัตซีนบ่อยจริงเว้ยเดี๋ยวพี่แถมมึงไม่ต้องทำหน้าอึ้งก็ได้เพราะว่ามึงเคยมาไม่ต้องทำหน้าอึ้งเหมือนเราก็ได้พี่แถมเฮ้ยไซโน่มาเฮ้ยโดนใจเลยเหรอไอ้ย่าถืออาวุธประจำตัวด้วยเอาดิผม5 ดาวเจอดาบ1 ดาวหน่อยไปไงเอาว่ะพี่แถมก็สู้ว่ะพี่แถมสู้ว่ะโอ้ดาบพี่แถมเท่ว่ะโคตรแฟชั่นโอ้เท่มากยาไซโน Unless my memory fails me, we เปิด have ตัว barely จัด spoken 2 words to each other before now. ไม่ at ค่อย the สนิทกันเท่าไหร่ academia. จะเจอนานๆจะเจอสัก Would ที you care to enlighten me as to when and how I invited the General Mahamatra's wrath? ต้องตื่นเต้นขนาดนี้เลยหรือไง Oh, Hatham. Do not think you can escape my Do not think you judgment can escape my just because you judgment. managed to escape my attack. ไอ้ยะ Judgment? So that's how you'd characterize your actions here, is it? Or would elimination perhaps be a more judgment หรือ elimination กันแน่ Had I used my full ฉันแค่อ้อม strength, มือเอาไว้ not even this traveler would ไม่ have งั้น been นัก able ทาง to คนนี้คงหยุด stop ฉัน me. ไม่ได้ Though styled like an assassination, I sought only to ensure that my target would be unable to flee or resist. โอ้ Standard โห practice for the จัด mantra is ดู well คล้าย known. assassination แต่แค่ทำให้เป้าหมายหนีไม่ได้เฉย Seemed to me more like your own เหมือนสไตล์มึงคนเดียวมากกว่า ไอ้ยะต่อปากต่อคำกันจะได้ Yes. General Mahamatra. General Mahamatra Head of all the Matra at the Academia. ไอ้ยะ He's a formidable hunter and the ultimate nightmare for any who have committed academic crimes. เป็นฝันร้ายสูงสุดของคนที่ทำอาชญากรรมด้าน You วิชา seem to การ have placed a lot of trust in all Hatham, to the point of blocking an attack for him. โอ้ดูเหมือนพวกเธอเชื่อมั่นอาหายแถมมากนะไม่หรอกกูแค่เผอิญมาด้วย If เฉย I were you, I'd never choose to side with him. ฉัน I ไม่ wouldn't เชื่อ believe a single word that comes out of his เสียง mouth. ก็เท่ดีนะเสียงอังกฤษเท่ดีนะ I have been pursuing this scribe for a long time. I urge you, stand back and do not seek to defend him any longer. Has Al Hatham done something อา wrong? หายถามทำอะไรลง I ไปเหรอ won't waste my breath explaining things. Take it out. The divine เอ knowledge ้ย you're hiding on your เอา person. มาเอาผลึกความรู้ Unless ที่ you want me to retrieve it ที่ for เหลี่ยม myself. แอบไปอะเอาออกมา Very perceptive of you. Nothing escapes a Matra's senses. เสียงเท่ทั้งคู่เลยนะเสียงพี่แถมก็เสียงเท่นะอ้าวนี่ไงที่มึงจิกกูไป The divine knowledge capsule? Didn't it fall into the Matra's hands in Port Ormos? No wonder you speak with such confidence, Sino. But I must admit,
I'm ของ very สิ่งนี้มีความหมาย curious. ยังไง And why, as General Mahamatra of the Academia, แล้วทำไม are เป็น you all เจ้าห alone น้า in ที่ the มหามา desert? ตราของอะคาเดเมียแต่มาทะเลทรายเพียง As ลำ far พัง as I'm aware, the other Matra have been speculating about your อ้าว disappearance. ไซโน่หายตัว Have ไป you ว่ะ been given a mission that's, let's say, morally dubious? เอ้ยทำอะไรรับหลังอยู่สินะ If I was the real target of your mission, what was stopping you from simply using your authority and resources to judge me within the ถ้า walls เกิด of เป้า the หมายของตัว Academia? คือตัวฉันก็จับฉันตั้งแต่แรกเลยก็ได้ I should have known you'd be difficult to deal with. should have known you have been เท่มากเลยอ่ะไม่เหมือนแบบสายลับแบบเหลี่ยมเจอเหลี่ยม You two? Ugh. What should we do, traveler? เชื่อไม่ได้สักคนเลย Can't trust either of them. จัด Well, look at เอาโผล่มาทีละคน self-righteous อะไรอ่ะแล้วเดย่าเกี่ยวอะไรอ่ะ Great, finally someone that we can ในที่สุดก็มีคนที่เชื่อใจได้โผล่มาแล้ว trust out here. Yeah, sure looks that way. Two giants from the Academia duking it คน out ใหญ่คน once โต and ของ for สถาบัน all. จะตีกันอีกแล้ว Not something you get to see every day. Listen, I know you academic types love to fill up your big brains with self-righteous morality and lord your empty rules and virtues over each other. เอาดิ But how dare you bring your petty disputes into the safe haven of Aru Village? เอาความขัดแย้งมาสู่ดินแดนบริสุทธิ์อย่างหมู่บ้านอารู Seems like someone's gonna have to beat some sense in เอาเดย่าจะ themselves ต่อย and พวกนายเข้า finally สักที learn to respect these grounds. เป็นสเปคกันลบพื้นหน่อยเว้ยสู้เปล่าสู้เดย่าเปล่าเดย่าเก่งสุดสองคนนี้ไม่แยกสมาธิมาสุดเดย่าเลยเฮ้ยเอาว่ะ Hey, did either of you hear a word I just said? จ้องกันอยู่หาโอกาสตีกันอยู่ Whoa, what's going on? เอาลมมา So strange. Another sandstorm? What's up with these recently? มันเยอะจัง All of you, over here, อ้าว quickly! แคนเดสก็มา Someone's calling for us. That sounded like can. Come on, you two. Gee. All right. เอามาหมดเลยมาพร้อมหมดเลยโอ้โหแพทนี้มันเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยตลกจัดดีนงอนยังวะทำไมมันน่ารักยังเลยอะงอนกันนี่ก็งอนตึง This is บรรยากาศได้ Want นะ to play sardines with three people who want to tear each other limb from limb? Sure, why not? Sounds fun. The air is so บินไม่ thick ขึ้น and heavy. ไฟมอนบินไม่ Paimon ขึ้น can hardly keep floating anymore. My sincere apologies, everyone. เอ้ย This is the home of our village chief. ขอท่าน I อยู่ will ที่นี่ have ไป to ก่อน ask you to make do with this small room until the อายา sandstorm. คุณ Please, แคนเด let me ส introduce myself. I am Candace, อายา protector of Aru Village. ดี Our งาม savior. Nice to meet you, Candace. The name's There's Wow. She's so gentle. พี่สาวคนนี้เป็นคนที่ดีไม่เหมือนคนที่ยืนตรงนั้น Older sister. all right. Now that we're all better, as a guardian charged with the responsibility to protect my fellow villagers from harm, ก่อนที่พายุทรายจะมาฉันก็เฝ้าดูพวกคุณทะเลาะกัน even อยู่ before ใก the ล้ๆแล้วล่ะ sandstorm started. And now that you have set foot within Aru Village itself, it is all the more my responsibility to make so please. Have an ขอ honest ให้พวก and คุณ sincere ช่วยเปิดใจคุย conversation with กัน one ไอ้ another ยา and put your hostile feelings to rest. If anyone dares to start anything again while they are under this roof, I will not hesitate to send them out for some quality time with the creatures of the sandstorm. ถ้าก่อเรื่องอะส่งออกไปให้โดนพายุทรายเลยนะเว้ย And that goes for you too, Miss Dia. คุณก็ด้วย Do นะ I make เดีย myself... All right. I was supposed to be a mediator, but I might have gotten a little too involved just now. ฉันเองก็ถือเป็น Anyway, คน one กล้า of ไก่ those เกลี่ย two should เพียงแต่ probably เผลอ start ตัวเข้าไปมี talking. ส่วนร่วมนิดหน่อย Wait, that was you trying to be a เรียกว่า mediator? ไก่เกลี่ยแล้ว I have nothing to hide, so there's no shame in explaining myself. While all Hatham wasn't wrong about the other Matra not knowing เมื่อ my กี้ไซโน่ไม่ได้ whereabouts. บอกว่าไม่มีอะไรจะพูดนะ เมื่อกี้ It's ไซ not โน่บอก because ว่า I've been assigned แบบ a ไม่มีอะไรจะซ่อนอยู่แล้ว dubious mission. เพราะฉะนั้นกูพูดก่อนก็ได้ไม่มีอะไรให้เสียอะไรเงี้ยนะเจ้าหน้าที่มาต่าง Rather, I've chosen to exile โอ้โห myself. ในประเทศตัวเองคืออะไรวะ A little while ago,
I discovered that there was data missing in the academia's project planning and มี development ข้อมูล files. หายไปในการดำเนินการโคร What ง little การ they did report clearly ข้อมูล did ไม่ not ตรงกับความ match คื the บหน้าในความ projects. เป็นจริง As General Mahamatra, ในฐานะ I เจ้าห had น้า the ที่ responsibility and authority to จะ request ตรวจ an สอบ audit. ได้ However, แต่คิดไม่ถึงว่าคนที่ to รับ my ผิดชอบในส่วนนั้น surprise, จะเป็นตัวมหา the ปราชญ์ person อาซา responsible for the erroneous data was none other than Grand Sage Azar himself. I tried to investigate the issue ก่อนยื่น myself คำขอตรว before จสอบ submitting แอ a บตรวจสอบเอง formal ไปบ้าง audit request. แต่ก็ตรวจสอบอะไรไม่ But ได้ I เลย soon ไอ้ยะ found that all leads and potential I began to realize that, unsurprisingly, ไซโน่ the เป็น Grand แบบเหมือน Sage แบบ rejected my audit request ไซ as โน่ soon เหมือน as the เป็นแบบ submission reached ตำรวจ his น้ำ desk. ดีอ่ะตำรวจน้ำดีที่อยู่ไม่ได้ก็เลยโดนเนรเทศไปอยู่แบบแถวๆออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ The ย power of the General Mahamatra อันนี้ is เท่กว่านั้นหน่อย granted by the sages. You have no right to judge us. So they. I realized then that to the Grand Sage, the vows that we took, the principles that we strive to uphold, they are meaningless to the โอ้ academia of เป็นแค่ today. เครื่องมือปกป้องสถาบันก็เลยเน I รเทศ believed ตัว it เอง would be wise to flee the academia before the sages had a chance to take action against me. ต้องหนีออกสถาบันก่อนนัก They ปราช can ญ์ no จะ longer กำจัด see ฉัน nor predict my actions. I will never give up on this investigation. Sino seems to have the same goal as us. Plus, now that he's no longer the General Mahamatra, well, Sino, if that... When I was investigating the matter in the academia, I overheard a conversation between all. The sages asked you to investigate a blonde-haired traveler. อ้าวนักปราชญ์บอกอาหายทำให้ไปตรวจสอบนักเดินทางผมสีทอง ชอบอ่ะมันเข้มมากเลยอ่ะเข้มมากไซโน่เข้มมากเลยอ่ะ Like many parts of the project, this assignment was undocumented. Now throw in your อ้าว suspicious ถึงตานาย behavior อ with ธิ the บายแล้วแหละ Divine ไอ้คุณ Knowledge แถม Council, and I. Yes. จุดนี้ฉันยอมรับ I was indeed tasked ฉัน with ได้รับภาร investigating กิจ the ให้มาตรวจ traveler. สอบนักเดินทางท่านนี้จริงๆเอ้ยไอเหลี่ยมแถม After all, the promised reward ว่า was สิ่ง so ตอบ great แทน that hardly any scholar could have ผม refused. ค่อนข้างน่าทึ่งนะป่าว่าถ้าทำสำเร็จจะให้เห็นความรู้ของทวยเท The พ most enticing offer. Unfortunately, those academics don't know me at all. Their words contained one key piece of information. อ๋อ Namely, คี divine พีซัม knowledge อินฟอร์เมชันคือ indeed exists. ความรู้แห่งทวยเทพมี That อยู่ gave จริง me all. From my perspective, the sages are far from trustworthy. Think about it. Isn't it a little strange they're so willing to share divine knowledge with anyone, even as a reward? มันแปลกไปหน่อยที่จะแชร์ความรู้แห่งทวยเทพกับใครก็ได้เนี่ยนะ So, I began my own ฉันก็เลย investigation อา following ศัย the เบาะ lead of แส the divine ตรวจสอบ knowledge ด้วยตัวเอง council. Had I been less guarded, I probably would have ended up like that Ainul Ahmar mercenary, incapable of remaining ถ้าฉัน sane ไม่ for ระวัง long อาจจะเป็น enough เหมือน to หัว hold หน้า a ของไอ้นี่ conversation. You mean that the sages originally planned to dispose of you, using one of those capsules that drive people insane? เอ้ยว่านักปราชญ์วางแผนจะใช้ความรู้ทำให้คนธรรมดาคงได้มากำจัดนายทิ้ง I'd already given up on the assignment by then. So it came as quite a surprise when I encountered my erstwhile target while in Criminals do love to talk about. Even though I ran into the traveler by you were the ones who decided to follow me and strike up a conversation after I ตอน left นั้น that ฉันเลือกที่จะออก tavern. จากพนักงานเพราะเธอตามมาเอง That's true. I'll hate them helped us out. I'm willing to apologize if I took the divine knowledge capsule behind your back because I judged its existence to be a ไอ้ significant ยะ risk. เหลี่ยมเอาความรู้ไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอันตรายกับเราไอ้ Before it ยะ had been น่ารัก properly จัง studied. After all, You should be well aware, Scribe Al-Haith, สครายไปท that curiosity can also lead เรีย you กแปลว่า to เสมียน danger ด้วย and นะ suspicion. Answer me this. have I not made myself clear? You โอ้ and I are both distrusted by the ก็เอาจุด academia. รวมกันว่า Do ทั้ง you really อาหาย think แถ they ม would กับไซ tell โน me เนี่ย anything? ตกเป็นเป้าทั้งคู่ จะโดนอุ้ม Although you haven't ก็ completely ได้ proven ฉัน your ก็มองนาย innocence, เป็นศัตรูชั่วคราวก็ I แล้วกัน won't regard you as แต่ an ข้อสงสัย enemy ในใจยัง for ไม่หมดก็หร now. อกนะ เฮ้ยเอาว่ะ As you wish. as you wish Good. I'm glad to see you. And now you. แล้วเธอล่ะ dear. เดย่า I believe. Oh, sorry. Whatever the boys were talking about ผู้ must ชาย have คุย been กันน่าเบื่อ so เกินไป My situation is pretty ดุลย straightforward. ศาสตร์รู้จักกับลาก่อย Mindful I had nothing going on, so I decided to return to มาเดิน our เล่น village for a visit. ไม่มีอะไรมันก็เลย I มา was เดินเล่น actually แล้วมา looking เจอ for ฉาก work, นี้พอ and ดี I saw these two อี random หยัง guys วะ in the middle of a pointless มา argument. เจอคนแปล They กๆสอง ticked คน me ทะเลาะ off, กัน and things went downhill from there. Is that all? เออ Well, I will admit that definitely sounds like your style. ฟังดูเป็นสไตล์เธ In อดี that case,
Welcome back, dear. Welcome back, dear. That's more น่า like รัก it. I miss. รู้เสียงอะไรอะ Whoa! What was that sound? No need to worry. Now that you're no longer at each other's throats, อสูรในพายุทรายคืออะไรวะ Creatures? fighting in a sandstorm is not for the faint-hearted. การต่อสู้ทำกลางพายุ Anyone ทราย without มีเพียง extensive คนที่ฝึ training ก in ฝนใน these พื้นที่ conditions is at a ช่วงนี้ disadvantage. เท่านั้นได้ Yeah, ไอ้ยะ just leave them to Candace. Don't worry. ไอ้ She's ยะ as tough as they come. ท่ามกลางตัว5ดาวแล้วแคนเดสเทพสุด นี่อย่างวะแคนเดสคนเป็นตัว6ดาวนะ The winds died down. Candace still isn't. When you put it that way, even ไปดูซิว่าสถานการณ์ข้างนอกเป็นอย่างไรโอ้ฟ้าสว่างแล้วร่มรื่นสงบสุขดี Candace, Ah. you've been out here dealing. Yes, ยังสู้ไม่เสร็ they จ just keep coming in waves. I've lost count of how many I've defeated. Here comes another. leave this round to us. It's been. I'll be sure to put on a good show. ว่าเดย่าสู้กับเราด้วยเหรอ เฮ้ย เราจะได้เห็นเดย่าสู้ด้วยเหรอ กูสู้คนเดียวเลยทุกคนผมตายเลยเจอไอ้หมาของตัวเนี้ยเดี๋ยวตั้งหลักก่อนนี่นี่ไอ้เชี่ยอย่าแบบเยอะดินี่นะเจอดาบนี่โอ้ยเชี่ยกันก่อนไอ้เชี่ยตายว่ะเฮ้ยโว้ลบวิทำมันโหดจังโอ้ยนี่ไอ้เชี่ยมันโอ้โหแม่งโอ้ยมันหายตัวได้อ่ะมันเก่งมากโอ้ตายแล้วเดี๋ยวกินไก่ก่อนโอ้โหหมา2ตัวสู้ไม่ได้อ่ะกินไก่ก่อนโอ้โหแล้วมันสลับกันมาอย่างเงี้ยมันสลับกันมาโอ้ยโอ้โหเดินธรรมดาหนีไม่พ้นด้วยแย่แล้วอุ้ยโดนไม่หยุดเลยว่ะอุ้ยหลบไม่ได้เลยจะตายแล้วทำไมไอ้หมานี่มันยากขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหโอ้ยดีนะมันพร้อมกันพอดีเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วอุ้ยลบสวัสดีครับโปรโตไทป์เอ็นเฮ้ยลบทำไมมันเราเล่นดีเลย์จังวะเนี่ยโอ้ยทำไมหมามันไม่ค่อยชะงักเลยนะวิ่งวนเอ้ยสวยสู้มันเอเธอร์สู้ได้นี่จะตายแล้วอีกนิดเดียวโอ้ยได้แล้วนี่เนี่ยเอาไม่โดนเชี่ยเอาไงดีวะเนี่ยยัดอาหารไม่ได้แล้วอะมันจะอิ่มแล้วอะ
ไม่ลดเลยอะสู้ไงวะเนี่ยสวัสดีครับโอ้ยจะตายแล้วไกลอิ่มแล้ววะอิ่มแล้วนี่ชีวิตสุดท้ายแล้วโอ้มันไม่ชะงักเลยอ่ะทำไม่ได้หมดอุ้ยทำไม่ได้หมดเดี๋ยวทำไม่ได้ก่อนเสาฮิวไม่ได้เหรอครับไม่ได้ครับไอ้มนนี่แม่งเก่งมากเห็นว่าแม่งคือแบบวิ่งไปวิ่งมามันยังแบบพุ่งมาตีได้แม่งคือแบบโหดมากโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยโดนอีกแล้วอะโอ้ยจะตายแล้วกินก่อนกินไม่ได้แล้วโอ้ยด้วยเฮ้ยเสามีเสาเย้กูมีหิวเว้ยกินไม่ได้เลยมีเสาโอ้นี่น่าสังเกตเอาดิกูบอกแล้วกูเดินไปหิวจัดไปกูได้แล้วมีหิวเว้ยนี่มีพลังแห่งเสาอยู่มีเสาทานสู้ดิอย่างเงี้ยวัดใจแล้วเอ้ยมีโถดีพลังแห่งดูเบลดนี่พอมั่นใจก็เริ่มผิวโอ้โหพอมั่นใจก็เริ่มผิวนี่พอมั่นใจก็เริ่มผิวนี่โอ้โหตายดิตายหนึ่งแล้วเหลือตัวสุดท้ายหนึ่งกันนี่วิ่งโอ้The creature stopped appearing. Was that the last of them? โอ้โหคือจริงๆเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้ถ้าเรามีเพื่อนในตี้อ่ะแม่งสมจริงกว่าอีกเพราะไม่รู้แม่งดิ What we fought just now มี was หลายตัว probably มาก the เลยนะ aftermath of the sand. Well fought, everyone. No injuries, I hope. ขอบคุณทุกคนจริงๆใครวะมีตัวละครใหม่มารัวMy apologies. I haven't had a chance to greet you yet. I had my มัว hands แต่ดูแล full คนแก่ taking และเด็ก care of the ไม่มีเวลามา village's ทักทายใครทุก elderly. ท่าน I am the chief of Aru ลุง village. อันปู Everyone usually calls me Uncle Anpu. อังเคิลอังปู Sir, I am also originally from. I can't say they've all besides ช่วงนี้พายุ sandstorms. ทรายรุนแรงขึ้น Another of so. Irminsul's withering. Everything in the natural world is inextricably connected to Irminsul. คือป่าก็เดือดร้อนทะเลทรายก็เดือดร้อน Speaking of what, Village keeper? Does your curiosity know no bounds? Village Keeper is how Aru Village refers to mad scholars exiled here by the academia. ผู้พิทักษ์หมู่บ้านคือไอ้ด็อกเตอร์เหรอ Most of them are scholars who lost their sanity. The academia believes that their crazed mutterings may have a negative effect on the psyches of others. Alas, that's exact, but no one in the village has ever seen them leave. If you're planning to stay around the village for the next few พวก days, ไอ้สกอล่าที่ถูกในประเทศมาหาย I've ตัว had ไป encounters with those people in the past. The Matra are the ones responsible for their exile. แต่คนที่สั่งการในประเทศคือเจ้าหน้าที่มาตามไม่ใช่หรือไง Mock me if you will, but if you are guilty, I will eliminate you. การประชดประชันฉันไม่ได้กับฉันหรอกนะ Position or identity. ถ้านายสร้างปัญหาไม่ว่าจะด้วยฐานะที่ไรฉันจัดการนายทิ้งเองโอ้โหช่วย oh,
เมื่อไหร่ไซโน่จะเล่นมุกแปลกอ่ะผมรอดูไซโน่เล่นมุกแปลกอยู่ Is it really a good idea? I'll be grateful for the assistance. Let's start by finding. ไอ้ยะบอกว่าพวกเธอจะไซโน่บอกว่าพวกเธอจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าลูกน้องเก่าฉันแน่นอนเห็นการสู้กับหมาเมื่อกี้ป่ะฮิวก่อนนะฮิวก่อนเดี๋ยวตายผมว่าการใช้ดาบดูเบลดนี่แม่งแบบสู้ชีวิตไปหน่อยปะวะนี่ขนาดใส่ฮาเลนเวล4นี่ขนาดใส่อาร์ติแฟกต์จัดเต็มมาแล้วเนี่ยโอ้โหหรือว่าต้องใส่กายภาพวะใส่เอาเซตกายภาพมาใส่น่าจะดีกว่าไหมเปลี่ยนที่เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลAlthough I've sent myself into exile, แม้จะเน้นให้ตึงแล้วฉันก็ยังทำแต่เรื่องคล้ายๆเดิม still อยู่ have any questions for me before we start? One of my former subordinates told me that the academia has long exiled mad หมู่บ้าน scholars อา to รู Aru เป็นส village. ถานที่รองรับนักวิชาการส A ติฟัน mysterious เฟือน phenomenon ที่ exists สถาบันใน here. เทศมาตั้งนานแล้ว When mad scholars first arrive, initially, the people of Aru village was คือหนึ่ง struck เรื่องไม่คาด by ฝั the นเกิดขึ้น strongest earthquake in living memory. Suddenly, เกิดแผ่นดินไหวรุนแรง I noticed a mad scholar crouching in a corner, แล้วมีนักวิชาการคุ้ม caressing ข้าง the นั่งหลบ ground มุม with อยู่ his hands. ลูก A บนพื้นดิน soft green light มีแสงสีเขียว radiated อ่อน from ๆเปล่งออกมา despite the powerful tremors that ripped through the ground that night. All the เพราะ houses ว่าแผ่นดิน remained ไหวรุนแรง upright, แค่ไหนก็ไม่มีบ้านพัง almost ลง as เล if ย they. After that, the people of Aru village treated the mad scholars with โอ้ย greater นี่เอง kindness. The soft green light? A mad scholar Paimon thinks so too. เป็นพลังของนาฮิดะแน่นอน In theory, they would continue wearing them so the academia could still ตามหลั monitor กแล้ว their ยังคงสวมอ activities. ยู่นี่ไง Oh, no wonder. Everything makes sense. If you were able to draw a conclusion from this one, so what do you make of the story? Really, Lesser Lord Kusanagi. และสลอดคุซานารี What? You don't believe us? Lesser Lord No, it's not so much Lesser Lord Kusanagi. The academia has always placed far greater ตลอด importance มา on the สถา late บันให้ Greater ความสำคัญ Lord กับลูกค้าเทวดา Rukkhadevata. มาก They've กว่าเส more ม or อ less ignored Lesser Lord แทบจะละเลยการมี Kusanagi. อยู่ของคุซานารีด้วยซ้ And in addition, I've never heard any ำไม่ stories เคยได้ยินเรื่อง about ราวอะไรเลย Lesser เหมือน Lord กับเทพที่ไม่อยู่ Kusanagi จริง and her ไอ้ยะ deeds. No way. Nahida คือเวลางานครับเล่นมุกไม่ได้ How should Paimon put it? I've spent many years interrogating criminals, ฉันสอบปากคำมาเชิญกัน so มาห I ลาย can ปีแยกแยะ easily ออกใครโก tell หก when ไม่โกหก someone is lying. ไอ้ยะ Good. Then you shouldn't have. That look in your eyes. ไอ้ยะแน่มีความเชื่อเราด้วยพลังพิเศษ ดูเหมือนพวกเธอ You two เคย really ติดต่อ must กับ have- ท่านหญิง how น้อย can จ this ริง be? To think. All right. Now it's our turn to put easier said than done. Excuse me, are you ๆ here ใคร to อ่ะ help me พวกพี่ find มาช่วยผ my มต้องหา grandpa? ปุ๋ยใช่เปล่า By the sounds of it, a resident of คนใน this พื้นที่ village. สินะ My name is Isaac. ชื่ออี Is เซ your grandpa Matt? Hey, don't say that. ปู่เป็นนักวิชาการคุ้มข้างหรือเปล่า Don't say that The person you're referring to is not a local. Grandpa is just Grandpa. แกนพาทั้ง I ครอบ heard ครัว everything you said to the village chief. Ah, so you're the. I was planning to go out and take. Whoa. Oh, he's always thinking about ไซโนได้ยิน sharp ได้เห็น senses. รู้ว่ามีคนแอบฟังแต่ว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรความตั้งใจร้ายอะไรก็เลยไม่ทำอะไร สรุปเป็นเด็ก Sorry, I was only. All right. โอเค ก็ตอนนี้สรุปเรื่องคือเราโดนไล่ออกมาจากเมืองเราก็มาต้องช่วยหาคนที่หายไปในเมืองทะเลทรายนี้นะครับ Sino is super. เซโน่เป็นคนรอบคอบจริงนะเนี่ย You're back already. ท่านกลับมาเร็วจัง We just wanted to confirm something. รู้จักเด็กชื่อไอแซคไหม Yes. Although he tried เด็ก his คนนั้น best ระวัง to ตัว stay มากก็จริง hidden. แต่ฉันก็ยังรู้เขา I แอบฟังอยู่ still นอกหน้า noticed ต่าง him. กำลัง Isak's หาปู่อยู่ parents จริง were นั่นแหละ both Aramite mercenaries who rarely returned พ่อ to the แม่ไม่ village กลับ after มา finding ที่หมู่บ้านอีกเลย employment. โอ้ Unfortunately, it was only a few years later.
An elderly mad scholar arrived at the village. elderly mad scholar Isak thought the scholar bore a striking โอ้ However, น้ำตาคนนั้นเหมือน the คุณ scholar was ปู่ unkempt in appearance. One summer night, the oft mumbling and อยู่ bumbling ปู่ที่เอาแต่บ่น grandpa พึม suddenly พำ calmed ก็สงบลง down. So grandpa walked up to Isak and patted him on the ปู่ head. เดินไปข้างๆไอแซค He และ even ลูก took หัวของเขา Isak เอ้ย to the next morning. น่ารัก Isak จั woke ง up and wanted to go find his แต่พอ grandpa ตื่นขึ้นไป again. หาปู่บอกว่าปู่จำไม่ได้แล้ว It said that those who saw the scholar claimed he แต่ no บอกว่าไม่ longer เหมือนคน appeared บ้า to แม้ be แต่นิด crazy. เดียว Isak was thrilled that his grandpa was All this somehow just makes perhaps. โอ้น่าสงสารจัง It's also my สรุปปู่ reason จำไม่ได้แล้วแค่แบบเหมือนทำดีด้วยวันเดียวโอ้เป็นนาฮิดะที่เข้าสิงปู่มาปลอบประโลมเด็ก Maybe the people have always had a considerate God watching over them. ไอ้ยะบางทีผู้คนคงมีเทพที่ดีอยู่องค์หนึ่งอย่างที่ว่าโอ้โหคุณหนูนาฮิดะอยากเปิดแล้ว อยากประเคนไทยโมเจมให้แล้ว Nothing. Perhaps you are more น่ารักจังเลยนาฮิดะขยันทำงานจิตใจดูดี Hey, Isak! Oh, it's you guys! We've cleared everything up! ไป Really? หาปู่ของเธอกัน All right. อ้าวจบฉาก3แล้วทุกคน อ้าวจบฉาก3แล้วอ่ะเฮ้ยเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะไปหาปู่ก่อนเดี๋ยวนะถ้าฉาก4 ชั่วโมงผมเล่นไม่ทันนะเนี่ยเดี๋ยวมาเล่นพรุ่งนี้ดีวะเดี๋ยวเล่นครึ่งเควสได้ไหมเนี่ยเล่นไปก่อนแป๊บนึงแล้วกันช่วงหน้าเบื่อเนี่ย Excuse me, did you... You mean the village keepers? When I was eating Village dinner the keeper. other day, anything else? จบแล้วว่ะเร็วกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะเราว่าเราก็ไม่ได้แบบสคริปต์เยอะนะแล้วก็อ่านอยู่นะ The scholars that have gone missing. Have you seen them? หนีดราม่าคนด่าหมีมาดูคนเล่นเนื้อเรื่องดีกว่าฮะใครด่าหมีเหรอใครด่าหมีช่วงนี้ผมชอบหมีมากเลยใครด่าหมีเราว่าหมีทำดีมากเลยช่วงนี้ Those eyes. Those... Don't change this. Right. You were asking about the mad ครั้ง scholars. ล่าสุดที่เจอคือ 4-5 วันก่อนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ I feel quite sympathetic towards them. แต่ชอบเจ้าพวก Even นั้น though นะ they act a little... Do you also think Grandpa and... Grandpa? Oh. He was actually the one who protected my house. อ๋อบทสัมภาษณ์หมีล่าสุดเหรอ Still feels well. What? ผมไม่ได้ดูละเอียดแต่ไปดูมาบ้างแล้วเหมือนกันจริงๆผมชอบนะถ้าทำผมชอบเวที่หมีไปนะผมคิดว่าเป็นเวที่ดีมากเลยถ้าอยากให้เกมนี้มันแบบมันเล่นได้ยาวๆอ่ะไม่งั้นถ้ามันแข่งขันกันเยอะเกินไปมันก็ไม่เคชวลแล้วไงคือผมเล่นเกนชินเพราะมันเคชวลนี่แหละเดือดมากคือไลฟ์คือมีคำหยาบ You know, the one who likes to ใช่เหรอ space out near the ทำไมต้อง village ด่าแรงขนาดนั้น Oh, well, the last time I saw him, he was spacing out. And speaking of... Oh, think... It was... Yeah. I've known you since you... Wow. Okay. มาตามหาปู่ Don't say anything อย่า for เพิ่ง now. พูดอีเซ็ต Let's ถือ head over นี่ก่อน there. Stay. เฮ้ยอะไรอ่ะราชันมงกุฎแดงและโหราศาสตร์โหราจารย์ทั้ง3อ๋อนี่ชื่อแพทนี่ King Respect and Tree อะไรทักอย่างListen, see if you can. Have you heard? The mighty Scarlet King. The Mighty Sun King จะฟื้นคืนชีพแล้วโอ้ไซโน่มันได้ยินอีกคนหนึ่งคุยกันเหรอ Of course I have. แน่นอนท่านราชาเดสเปรตเป็นผู้ปกครองแผ่นดินนี้ Still, you say he's coming back. แต่วันนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะ Haven't you เดี๋ยว noticed? ถามได้ไหม
The village has been getting more เกมให้คน deranged บ้านที่ถูก scholars ส่งมา than ที่หมู่บ้าน ever. มีเยอะกว่าปกติ Delavar was saying that many people also เดลาวา went บอกว่า insane just before the fall of the Scarlet King's civilization in ancient ความคุ้ม times. คลั่งจึงเกี่ยว We ข้อง don't กับรา quite ชา know เดสเด why, นเสมอ but it seems like there's some sort of โอ้ connection between insanity คือมัน and จะ the สื่อว่าความ Scarlet King. คุ้มคลั่งนี่มันตรงกันข้ามกับแบบปัญญาสติปัญญากับไร้สติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Isn't it a sign of the Scarlet King's power that all the mad scholars have disappeared? โอ้นักวิชาการคุ้มคลั่งหายตัวไปหมด If you เพราะว่า ask me, เสียงเรียกจาก they รา must have ชา been- เดสเดน Exactly. Now, repeat everything you've just ไอ้ said เฮีย from ไซ the โนแม่ง very บอกให้ beginning. เราเรื่องให้ฉันฟังอย่าเรียนอีกรอบสิโหดจัด Huh? Who are you? My patience is running thin. เอ้ยใช้กำลังด้วยขู่ด้วยอะโอ้เท่ Bro, this guy's something else. Let's not get on his bad side. Oh, okay, good sir. What is it ตึ you'd ง like จ to ริง know? Tell me about the Scarlet King's บอกมาดิ resurrection. เหมือนไอ้เนี่ยคล้ายๆแบทแมนอะเคยดูแบทแมนไหมเวลาแบทแมนมึงอยากจะได้ข้อมูลมึงชอบทำตัวอย่างเงี้ยแบบยกขึ้นแบบมึงจะบอกหรือไม่บอกใช้กำลังขู่อย่างเดียวเลย Well, I only know a few things from hearsay. I ฉันได้ went ยิน for คน a พูด drink มาอี the ก other ที day and heard others talking about a rumor that the Hey, go on. It's true. It's all true. Would you want to live like this if you were in our โอ้ place? โหรุนแรงได้ยินเข้า The radicals were even more. Delavar also call said him. that once the Scarlet King returns to our side, it's only a ขอ matter of เพียง time before we ราชา conquer จะได้ the ฟื้น land คืน on ชี the พ other side of the wall. ยึดครอง They're ที่ all ฝั่งของ willing to กำแพง serve ไอ้ under the เหี้ย Scar. Is that, seems like he's... ไหนเล่าเพิ่มเร็ว At first, I told At myself it was first, just คิด the ว่า drink talking. คำพูดในวง But เล่า then จะ all น่า the เชื่อ mad ถือได้ยัง scholars ไง vanished without a trace. แต่มีนักวิชา Just การ as คุ้ the มคลั่ง rumors มากหาย say. ตัวไปตรงข่าวเร็วพอดี Please don't beat me up. The people here really like the Scarlet King, but dislike the Dendro Archon. คนที่นี่สนับสนุนราชาเดสเดนและไม่ชอบเทพปรึกษาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย Where is this? I haven't run into him over the past. No, not at all. Sounds like you're not too close with the radicals. โอ้พวกหัวรุนแรงพวกนายรู้จักกันแค่ผิวเผินสินะ I have many ways to stop you from talking. ฉันมีหลายวิธีจะทำ And ให้พวก many นายอ้าปากพูด others ไม่ได้ to stop you from แล้วก็มีอี sending กหลาย me วิธี warning messages. ที่ทำให้พวกนายส่งข่าวไม่ได้ด้วย So เช่นกัน you'd best just stay home อยู่บ้านไปนิ่งๆอย่า and ให้ฉันรู้ hope ว่า I หนึ่ง don't ในพวกนาย hear of ต่อ you ไปนั้น don't do anything until I've gotten to the bottom of this. เอ้ยอย่ามาท Yes, ำอย่ามา God. ทำอะไรก็โง่นะเว้ยโหดสัตว์ไอ้โน่น่ากลัวจังโหดมากเลยอ่ะ He didn't try to reassure us at all. I heard that. ฉันได้ยินนะ It's part of being a Matra. The rumor we heard just now seems like a strong lead. Very well. อีแซก I'm here. Where's your grandpa's house? Well, I can take you there. อ๋อรู้แล้วผมพอแล้วคือปู่เนี่ยเป็นหนึ่งในที่มันหายตัวไปไงเพราะฉะนั้นปมก็คือเราไปหาปู่เนี่ยก็เหมือนเราไปหาทุกคนที่หายตัวไปแล้วเราก็จะไปเจอไอ้เทพที่มันฟื้นคืนชีพมาแล้วมันจะอยู่ด้วยกันหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นไคลแม็กซ์ของเควสนี้ Grandpa? Oh, he likes ปู่ to อยู่ be คนเดียวตลอด alone. เลย Sometimes he stares at the sky in a daze, and other times he just pokes at the ground with his fingers. Every now and then, he yells out at the top of his lungs, so a lot of people are really scared of him. But he's a good person, really. I know he is. I swear, he's just like my real grandpa. ใช่โอ้ยทำไมบ้านปู่อยู่ไกลจังวะ Oh, this is where Grandpa. There sure isn't much โอ้โห here. เนี่ยนะปู่ No. ได้กลิ่นกำยานไหมไม่นะ But are you เฮ้ย okay? ไซโน่ไม่ได้กลิ่นแต่เราได้กลิ่นไม่น่าเชื่อ There's a scent that you can sense, but I can't. นี่ไงเห็นไหมแบบที่ A พูด certain traveler here. So, you know Tainari? ยูโนไทนารีเอ้ยเขาสนิทกันสองคนนี้ You know him? Yes. ใช่ Wait, surely. บท No. เรียนพิเศษจากไทนารีไม่จำเป็นหรอก Did you first encounter นัก the เดิน scent ทาง at เมา Tainari's house? ขี้เมา In the forest. หาเบาะแสบริเวณรอบๆแล้วเบาะแสอยู่ไหนแล้วเนี่ยอุ้ยรอยเท้า
มีรอยเท้าด้วยเดี๋ยวนี้อ่ะแล้วนี่อะไรเหรอสำรวจเต็นท์อยากสำรวจเต็นท์ไม่ได้เหรอมีคนอาศัยตลอดมาไลฟ์นานเนี่ยคะเนี่ยนานแล้วครับสักพักแล้วประมาณเท่าไหร่อ่ะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับผมหาเบาะแสกันไป What are you looking for? Here it is. Take a look right here. Although the traces have been completely buried in the sand, นี่คือรอยเท้า from size and shape, รอยเท้าของ they ชายโต belong เต็ to ม an วัย adult เป็นคนใน male. หมู่บ้าน The scent is quite faint. But who would come look? We'd have to ask whoever lured him away with the โอ้ incense. นี่ไงเอากำยานมาล่อเขาไป So you can lure someone. Hey! Exactly. เหมือนไพมอนโดนอาหารล่อ Most scholars are fond of incense, นักวิชาการส่วนมาก since ชอบ the กลิ่น smells, กำยาน even deep within the clutches of madness, การ they ถูก still กลิ่นนี้ yearn ล่อไป for แส their ดงว่า knowledge-seeking days ถึงแม้จะตกอยู่ในสภาวะ and คลุ้มค follow ลั่ง the scent whenever ก็ it ยังนึกถึง presents ช่วงเวลาของ itself. การแสวงหาความรู้ So someone's taking advantage of their. Are the rumors really true? Could the disappearance? โอ้โดนล่อไปหมดเลยอะไรเงี้ย You have to save my grandpa. Grandpa's. Sounds like we'd better help get him. Let's head to Aru Village and ยังไงครับโอ้ย Right. We're back, Candace. We've got a lot to tell you. มาแล้วมีเรื่องรายงานด้วยแหละ Ah, welcome back. Oh, Dia's here too. You bet. So, reasonably. I'll hate them ไอ้ didn't เฮด go ทำไม่ได้อยู่ with พว you. กเธอหรอกเหรอ Huh. I saw him around the อ้า village. ว Did you ไอ้เฮด find out ทำไปไหน anything อ่ะ useful? I see. ไม่พี่ไม่ลองนอนเล่น So someone นอนเล่น used ได้ด้วยเหรอ incense to lead the มีคน exiled ใช้กำยาน scholars ล่อนัก away วิชา from the การออกไป village. สินะ ใช่แล้วใช่แล้วครับ The resurrection of the Scarlet King? First I've heard of it. Far as I know, the kind of incense you just mentioned is only popular beyond the wall. Scholars are fond of it, but as you can see, there aren't many scholars still studying around กำยาน these เป็นของ parts. ที่วิชาการชอบใช้แต่ No seller would be able แถว to นี้ make ไม่มี it. นัก Not วิชา to การเลย mention making incense is a การทำกำยาน labor-intensive เป็นฝีมือ process. ที่ต้องใช้ความประ You ณีต won't see anybody in the ไม่มีใคร desert ใน with ทะเล the ทรายอด patience ทน to ทำงาน make ที่เปลืองแรง yourself และได้ up. เงินเดียวหรอก Seems นะ someone from beyond the wall must have been จะทำได้แบบนี้ต้องได้รับการสนับสนุนจากอีกฝั่งนึงไอสถาบันอีกแล้ว Makes sense. So what should? If it was any other day, that would. Didn't you say that the villager got his news from the tavern? Well, I also like to drink เด at the ย่าก็ไปดื่ม tavern, เหล้า so เหมือน I กัน know it. พอรู้อยู่ Paimon remembers correctly, the ตัว leader แทนของ of คน the รู้แรงชื่อว่าเดลาวา Yeah. Delavar, the scar-riddled bandit, Enger, the wide-eyed butcher, and Jabari, the duck-tailed bearded crook. The whole lot of them are อะไร known อ่ะเหมือน around เป็น these ฉายา parts. พวกหัวรุนแรงนะ These guys have one thing in common, and that's ไอเดลาวาเนี่ยชื่อคุ้นมากเลย the rougher life gets, the more they want to believe in the Scarlet King. Way they see it, the Scarlet King's resurrection is โค่นล้มสถาบันมา throwing โอ้ all โห of Sumeru into chaos is the only way to change the way of life here in the desert. ต้องทำให้สเมลรู้เรื่องเท่านั้นถึงจะ That's เปลี่ยน my แปลง guess ชีวิต why ที่ the นี่ two ได้ of โอ้ them. โห You're amazing! You really know this place inside and out. ผู้มีอิทธิพลประจำถิ่นปะเนี่ย No merc can afford to slack off. Let's head out. Now hold on, Aru Village is not a big place. Outsiders the desert is unforgiving. So the way compared to you, mercs like me are just third-rate amateurs. I've got no actual fighting skills to speak of. But that also I need to go around and ask some Good. Then we've got a plan. The Traveler and Paimon will go to Caravan. ไอเดย่ามันจะพาเราแยกกับไซโนมาเพื่อบอกอะไรเราอ๋อมีคนแอบฟังอยู่อะไรอ่ะแอบฟังเราทำไมอ่ะเราโดนแอบฟังครับทุกคน Well, here we are again. ตามมาตรงนี้ Sounds อี like กแล้ว you're starting to get familiar with the area.
Paimon's amazed every time we see the. I know what you mean. I had the same question แต่ every กำแพง time I สูง walked จริ this ง way when I was a อันนี้ kid. คือพลังแห่งเทพไม้สิ Also, นะ why is this high wall here? And can a wall really block sandstorms? กำแพงกั้นพายุทรายไว้ได้จริงเหรอ It was only after I grew up that I realized the wall of Samiel isn't just there to keep out the sandstorms. ไซโน่มันรู้ยังเป็นคนดับฟังว่ะเมื่อกี้ไซโน่มันต้องรู้ดิใช่ไหมนั่นน่ะสิโอ้โหเทพขนาดนั้นอันนี้อย่างคมกำแพงไม่ได้เพียงแค่การพายุทรายได้แต่การคนอย่างพวกเราได้ด้วยโอ้โห Sumeru is run by wise and mighty sages. To them, us desert dwellers are nothing. ชาวทะเลทรายไม่ได้สำคัญอะไรในมุมมองนักปราชญ์ We're cheap labor. มันดูแบบการเมืองขึ้นไหมแบบผมชอบมากเลยนะผมชอบมากเนื้อเรื่องเนี่ยคือมันดูการเมืองขึ้นกว่าเมืองแรกๆเยอะเลยแบบไอเนื้อเรื่องมอนแซตไม่มีอะไรไอเมืองรีเว่ก็อ่ะมีแบบมีปมนิดหน่อยอินาซุมะก็เหมือนจะเล่นสงครามแต่ก็แบบแต่ก็มันก็ลึกระดับหนึ่งแต่ไม่ได้การเมืองมากแต่เนี่ยซูเมรุแม่งดูการเมืองมากเลย Even if ชอบ a child from the desert got the chance to obtain an Akasha terminal, almost all their requests for knowledge would be denied. แม่งไม่ให้ความรู้เด็กทะ Geniuses เล like ทราย Sataria are one in a million. นอกจากสี The ยา other สิทธิ์ children ร้อย never ปี get เจอ a สักคน single. I would tear down this wall with my own hands if I ถ้า could. เป็นไม่ได้ฉันอยากจะทำลายกำแพงนี้ด้วยมือฉันเองจริงโอ้โหสุดยอด Dia? No, not at all. Besides, we're here to procure. Yep, we gotta catch those. Shh. Caravan Rebot is crawling with people, so be careful what you. Our mission started the moment we arrived. Let's go check out the tavern. รอดูพี่ก่อนเล่นเควสแดนผ่านทองคำอยากเห็นรีแอคมากๆเควสนั้นมันเป็นยังไงครับมันพีคยังไงขายหน่อย Just our luck. You mean you don't see? Dia, is that you? เดย่าทำมาดื่มด้วยเหรอ What a coincidence. You're here for. Zaki. ซากิ Oh, and who do you have with you here? Guests from another land? เศร้ามากค่ะแถมยาวด้วยโอ้โห Hello. คอนเทนต์เยอะเกิน We've had drinks together a few เป็น times. เพื่อนในวงเล่ากับเด Anyway, ย่า as far as my friends here, they aren't too shabby. Absolutely. ตับครับ Much better than those people on the other side ค่อน of ข้าง the ลึก wall. ครับ 3.0 ปฐมบท 3.1 เกิดเหตุร้ายบางอย่างขึ้น Looking for someone? Yeah. Have you seen Edgar, Delavar, or เจอ Jabari เกิดเดลวาจา recently? รี Of บ้างไหม course I have. Matter of fact. เจอไม่กี่วันพวกเรายังนั่งดื่ม I've กันอยู่เล got ย a spice trading deal from another name. Ah, how thoughtful. Hey, keep it down. Let's just say I prefer to ใจ keep เย็น this deal a secret. Y'all at นี่ Caravan มาช่วยหา Rebot are เงิน like Yes, how considerate of you. ใช่เนื้อเรื่องแบบดีมากอะแบบเนื้อเรื่องดีมากๆเลย เห็นด้วยเลยไปยังตำแหน่งที่ซายคิพูดถึงไหนจะได้เจอเดลาวาแล้วอยากรู้จังว่าคือใครชื่อคุ้นมาก Are we there yet? Yep. This place is practically อ้าว deserted. What are they doing in a place like this? เชี่ยไม่ดีละทรงแบบนี้แม่งล่อเรามาฆ่าแล้วเนี่ยเพลงแบบจั่วมาแล้ว Why don't you take a guess? Go on. เอานี่ไง A wild stab in the dark. ดักจับแพะทุกวันแบบเธอไง Oh no เป็นแอปปุช What's this all about, Zaki? หมายความว่าไง Come on, Dia. You really think we didn't hear about what you ยังไม่ said ทำแบบ back ไม่ in รู้เรื่อง our เลยเด village? ย่าเอ้า The boys have kept a สรุป close ไม่ eye รู้ว่า on ถู you กแอบ from ฟัง the เว้ย moment you set foot there. อะไรวะ แล้วไซโน่ไม่รู้ได้ไงอะเชี่ย Not only do I know that you're looking for Delavar, I โอ้โห also แม่งรู้ know หมด that เลย you've teamed up with พวกเธอ people ทุกคน from the ต้องการสืบ academia to look for the missing เรื่องที่นัก scholars. วิชาการคุ้มข้างหายตัวไป So, you've been watching us? Uh-oh. Paimon knew leaving. And you left the พวกเธอให้ strongest คน one ที่ in เก่ง the ที่สุดรออยู่ใน village. หมู่บ้านใช่ไหมล่ะ Who do you think you are?
So you and Delavar have been partners. หรือมันจะเป็นกับดักซ้อนกับดักวะจริงๆมันรู้ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวไซโน่จะโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย like you to be out of the loop, but you got one thing right. We're all ใช่เหรอ looking forward to an เดย่าโดน uprising เหลี่ยม in เหรอ Sumeru. There's nothing more. If that's the case, then I'm sure Delavar wouldn't miss. I'll be honest with you. If it weren't for what you said in the village, your little monologue about the wall of Samiel would have convinced me that you're one of us. ฉันเกือบจะเชื่อแล้วว่าเธอเราพูดเดียวกันเอ้าใครอะ Delavar and Enger. You're here too, huh? เอ้าสรุปอยู่กันหมดเลยเอ้าสรุปเดลาวาคือคนนี้เหรอ Miss Mercenary. You should have known the traitors are what us โอ้โหมากันครบ followers เลย of the Dia, I thought that โอ้ you, เดลาวาคือคน a นี้ fellow desert dweller, would understand that the Scarlet King is greater than the Dendro Archon. Little did I know, you don't deserve to join us. Yeah, gee, what a missed opportunity. แล้วพาตัวนักวิชาการบริสุทธิ์โดยที่เขาเลี้ยงไม่มีปัญหาเลยโอ้เหมือนพวกแก๊งผู้ก่อการร้ายอ่ะพวกเนี้ย See, there you have it. ทหารรับ Mercenaries จ้าง are just เป็ a นพวก bunch ที่ of ไม่ศรัท faithless ธาเนี่ยอะไร scum เลย with จริง one ด้วย thing on their mind. You're not wrong. Mercenaries are driven by Mora, and my faith ศรัท lies ธาใน with ตัวนาย whoever's จ้างคนเดียว paying เท่านั้น me. As long as enough talking. เมืองนี้มันเหลี่ยมไปหมด Just as I expected. Let's teach him a lesson, traveler. เชี่ยเยอะโอ้โหถ้ามีคาสึฮะอยู่ในตี้นะกูชิวแล้วโอ้โหเอาแล้วเยอะมากไม่มีเสาด้วยตรงนี้นี่ไงนี่เดี๋ยวล่อศัตรูมาโดนไฟได้ปะมันไม่โดนอ่ะนี่แพ็กก่อนแพ็กหน่อยนี่พลังไม้นี่กระเด็นมาสักอุ้ยนี่กระโดดมาอย่างนี้เลยนี่เนี่ยตีไอ้เชี่ยโดนมันจิ้มเรื่อยๆเลยอ่ะโอ้ตายไหมเนี่ยอุ้ยโดนอีกเฮ้ยเดี๋ยวมันเริ่มติดไฟกันตามแผนเราแล้ววะเมื่อกี้แผนเราเคยทำให้มันติดไฟใช่ไหมเริ่มติดไฟแล้วนี่ไม่ไปเดินมานี่โหเรื่องเราลดครึ่งหลอดแล้วนี่มาสู้ตรงนี้ดีกว่านี่เบิร์ดนี่มันจะตายแล้วครับด้วยอุ้ยกินข้าวโอ้ดีนะมีไก่นี่มีไก่โว้ยมาลบอุ้ยกระโดดตามมาได้กระเด็นเลยอะดูมันสับอะมันเก่งนะเนี่ยนี่ง่ายกว่าหมาแล้วกันวะ อย่างน้อยก็ง่ายกว่าหมาImpossible. So, what do you think about the meticulous network now, Zaki? How did you say it? It's only natural for a traveling mercenary like me to be out of the loop. I'm guessing your informant told you that I'm just an incompetent merc with no real fighting skills. I mean, that is what I said after all. And of course, you would believe everything he reported. แต่ไม่เคยเห็นฉันทำงานมาก่อนพูดง่ายๆคือไม่รู้ว่ากูเก่งนั่นเอง Even though you heard we went to handle monsters together, you believed that Candace was the only ต่อ one ให้คิดว่าเราไปจัดการอ who สูร knew ด้วยกัน how ค to งคิดว่าเป็นฝีมือของแคนเดสทั้งหมด That so-called flame mane is just a fraud. น่าจะสีขนเพลิงอะไรกันเรื่องเราลงเพ That's what you think. เกมนี้สินะ You lied in the village. ไอ้ย่าเหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมจริงด้วยเธอจงใจปล่อยข่าวปลอมเพราะคำนวณแล้วว่าเรามีสมรู้คิดในหมู่บ้าน And you were stupid enough อย่า to โง่เหมือนเดิมเลยนะซากิ I figured as much the first time we drank together.
You โอ้ all เหลี่ยม thought ซ้อน we เหลี่ยม were ก็ so มา smart. เหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมตลอดเลยเมืองเนี้ยเดยะเหวี่ยงขาเตะซายขีจนสลบไป Planning this since we were in Aru. No task can be done without preparation. นี่ไงเหลี่ยมซ้อนเหลี่ยมจริงด้วย Those two who were ปล่อย snooping เข้ามาส่ง around were ข่า just ว a couple small fries. ลูกกระจอกสอง If we คน want to ที่ get ส่ง the ข่าวก็ real แค่ catch, ผู้สำรวจล we ง have คิด to be patient and give จะ it หา some ผู้บง time. การต้องวางแผนระยะเมืองคนเหลี่ยม ใช่เลย สมกับที่เป็นเมืองแห่งปัญญาใช่ไหมเมืองคนเหลี่ยม Edgar and Delavar like to talk themselves up when they're drinking. Edgar, alcohol has a way of making people. What about Zaki? He's just a numbskull who fell right into our เจ้าเสื้อมาหา trap. เรื่องให้ตัวเองเท่า Zaki นั้น was probably the best hidden of them all. My initial plan was to find. That's what you wanted to ask when we were at Uncle Anpu's house. Wait, so he. No, he isn't. I just needed. Wow. You're too kind. So. About how mercenaries only. Does that bother you? What makes you so sure? Dia, do you dislike the เดย่าคุณเกลียดเทพพฤกษาเหมือนชาวชาติคนอื่นเหรอ You two are pretty sharp. No. ฉันไม่ได้เกลียดเทพพฤกษาเหมือนชาวชาติหนึ่งขนาดนั้น Archon. ใช่สิเพราะว่าไอ้นาฮิดะมันช่วยนายในไอ้คุณหนูคนนั้นน่ะ I've heard a lot of nice things about the Lesser Lord นี่ไง from ได้ยินเรื่องราว Dunyarzad. ดี I can ๆจากคุณหนู understand มาก her, มาย but เห็นไหม Dunyarzad's just an ordinary person. I've begun to realize that the sages are behind everything that's happened นักปราชญ์ recently. ของสถาบันเป็นคน The ทำให้เกิดเรื่อง radicals' ทั้งหมด blind นี่ belief in the Scarlet หัวรุนแรง King, ผู้หลง making งมงายใน the รา Dendro ชา Archon เห็น out เท to พ be แห่ง an ภาษาเป็น enemy. สุภาพถูกหลอก But I see through it all. And ไอ้ unlike ยะ anyway, looks like we're done. ไอ้ยะไอ้พวกสถาบัน This should be all of them. คนร้ายทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้ว จับมาขังหมดเลย Candace will be ตลก okay จัด on her own. She's been guarding Aru village for quite some time. While I'm questioning them. ระหว่างสอบสวนนักโทษ I'll เดิน meet เล่น you ไป back ก่อน here นะ tomorrow morning, traveler. นี่เช้ามาเจอกันที่นี่ As for these idiots, รอถึงเช้าวันถัดไป อ่ะ ต้องรออีกวัน เรากำลังเสร็จดูได้แล้ว เดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวอีกสัก10 นาทีไปละ right on เดี๋ยวไว้ time. มาเล่นต่อพรุ่งนี้ Look, Paimon's been wondering. we've known each other for some time. Oh, Paimon knows. โอ้รู้จักแคนเด Guess ส you มา can นาน put แหละ it that way. ต้องเป็นคนที่มีความเชื่ออะไรกล้าเท่านั้น Strong ถึง convictions จะ to be อุทิศ as ตนทำให้ที่แน่ dedicated. แคน Us เด mercs, ส on the other hand, Well, Paimon thinks. really. อ้าวสวัสดีไซโน่ Oh, Sino's here. Yes, I was here yesterday to ส help รุป out พี่ a แถม little. คือหายไปเลยนะโผล่มาให้มีบท Help out? By doing what? Sharing some interrogation แบ่งปันวิธีการสอบ techniques. ปากคำนิดหน่อย สอนเคนเดียวว่าจะสอบปากคำยังไง Come on in, everyone. Come on. มาดูซิว่าเราจะเจอความจริงอะไรป่ะ เพิ่งถึงตรงนี้เวรกรรม ก็มันนานตอนสู้นี่แหละ Candace, where? Whoa, เธอดูโกรธมากเลย furious. Do I? ฉันซ่อนมันไม่อยู่เหรอ Oh, there's no mask that can hide. ของยัง true จิตสัง blood. หารไม่แสดงออกทางตาแสดงออกทางมุม Still ปาก show itself at the corners of. Perhaps Oh, I that- need to work on my composure. คุมอารมณ์ได้ไม่ดีพอ It's perfectly understandable why I'm angry. Yes, please. Well, looks like ไซโน่สอนมาดีมาก เคนเดียจบการศึกษาแล้ว You fear death yourselves. Yet you do not พวกคุณเอง hesitate กลัว to ตาย place แต่ the ดันให้ lives คนอื่ of นตกอยู่ในความ others เสี่ยง at risk. The ones you call mad scholars are known to us as the village keepers. They are vital members of our community. โดย And ใช้การ some คุ้มข้าง even ถูกเรียก count ว่าผู้ them พิทัก as ษ์หมู่บ้าน family. เป็นส่วนห You นึ่งของ come ครอบครัวด้วยซ้ here to my village, and you ำพว treat กคุณ my กลับ people ใช้ as ชาวบ้านที่ nothing แสน more สำคัญ than มาเป็นเครื่อง stepping มือ stones ไหน towards พูด your สิ goal. ว่าทำยังไงดี Tell me, what would you do to you in my น่า position? ใช้คำว่าแกนะพอเป็นคุณนะมันสุภาพไปหน่อยนะ Mercy! You've made your bed. ทำตัวเอง We may both be desert dwellers,
But the people of Aru Village care little about which a war would only cause us to สง lose ครามทำให้สูญเสียทุกอย่าง We understand. I'll tell you everything. I'm listening. ว่ามา You might not believe this, but it มี wasn't คน us กระ who จาย came ข่าว up ลือ with ใน this เล่าจริง idea. Someone ๆบอก was ว่าราชา spreading ได้เรียกจะ rumors. คืนชีพ Some mystery man told us that บุค mad คลลึกลับ scholars will make the คนนั้น perfect sacrifice to เจ้ usher คน in นี้ the สุภาพ Scarlet มาก King's resurrection. โอ้คือเขาพูดสุภาพอยู่แล้วใช่ไหม We can get anything we wish for. โอ้เป็นคาแรคเตอร์เหรอโอ้ไม่ธรรมดาโอเคคือถ้าคำญี่ปุ่นมันจะใช้ศัพท์สุภาพเลยใช่ไหมโอ้น่าเจ๋งว่ะโอ้เป็นงี้นี่เองเลยใช้คำว่าคุณเมื่อกี้สินะ They're called village keepers. Slip up again. ฉันไม่อยากฟังวันที่เริ่มผิดแล้ว Yes, it was all that mystery man's doing. He ผม told ก็เลย us โด to นตก spread ไปแล้ว word about the Scarlet King's resurrection and talked us into helping him. In return, he said, "I'm not." โอ้ยแก๊งพวกนี้เป็นคนล่อพวกนักวิชาการข้างออกไปนะ Huh? One what? เขาว่ายังไง Strike. You get a total of 3. Then, you die by my hand. เชี่ยอยู่ได้มาบายแฮนเลยนะถ้าเกิน3 ครั้งมึงตายคามือกู Wait, I'm telling the truth. He สอง got us ครั้ง to lure them out of their houses in the night with some kind of incense. We take them to a โอ้นี่ junction ไง outside the village. Then the mystery guy takes them from there. นี่ไงเขาเป็นคนให้ใช้กำยานล่อคนเหล่านั้นออกไปทุกคืนคือไซโน่แม่งออร่าแบทแมนมากเว้ยจริงๆคือผมบอกเลยแบบล่าสุดดูแบทแมนมาประมาณปีที่แล้วคือแม่งแนวนี้เลย ออร่ามาก I'm telling the truth. That was indeed the truth. เป็นความจริง Traveler, go on. เดินทางทำต่อโอ้เซียนการสอบปากค You have to believe me. If I knew that, that guy. ำสวมเสื้อคลุมไว้ตลอดเป็นราชทูตของราชา เฮ้ยใครวะไอ้ราชทูตเนี่ย Uncle Anpu. What do you... จุดกัญชาล่อคนอุ้ยอะไรอ่ะอ้าว Okay. If my suspicions are correct, บุค this คลลึกลับคนนั้นน่ะมาจากส mystery ถา man บัน some time ago, people from the academia attempted to take. It strikes me now that Which means it's highly likely that the academia was purposely spreading a false rumor to trick the คนส radicals ถาบัน into ตั้งใจ delivering กระจาย village ข่าวปลอม keepers right into their หลอก hands. พหลรุนแรงให้พาผู้พิพากษาหมู่บ้านไปส่งให้ถึงมือพวกเขา They were the ones who brought... Not the academia ส again. ถาบันอีกแล้วเมืองนี้สถาบันแม่งโคตรวุ่นวายเลย Just as I thought, but what could they want? People are nothing but tools. Regardless. You're right. Time to go. Yes. You got it. Candace, all ทีนี้ไปไหนแล้วเนี่ย Back here, what? เสียงร่ำไห้ของโรงพยาบาลรักษาโรคเอลิซาสถาบันนี้แย่จริงนะครับผมใส่แผ่นให้แล้วสถาบันแม่งแย่จริงเมืองนี้สวัสดีพี่แต้ม Well, as you can see, นั่ I am งคิด merely ทบทวน sitting. ข้อสันนิษฐาน You never think things through before asking. Paimon's so mad. จะตั้งฉายาในเกมนะครับ Never mind. คิดไม่ออกด้วย There's just nothing super obvious to pick with ไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยตั้งฉายายากสุด ยากวะ Well, you've heard nothing to suggest I left this whole time. So clearly, Anyway. Yep. Enough with the silent. No. I'm just แค่ surprised แปลก that ใจ you ที่พวกเธอ decided เป็น to เพื่อนร่วม team ทางด้วย up อี with กคน All Hatham. You haven't helped us out at all ever since we arrived at Aru Village. ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยมึงสงสัยแก๊งของพวกเราเหรอ While you were investigating, I had my own work to do. ฉันทำงาน which ฉัน I've เสร็จแล้ว To be honest, Malaya. we aren't really a team, so I have no obligation to inform you of my whereabouts. เราไม่ถือว่าทำงานเป็นทีมไม่จำเป็นต้องรายงานการเคลื่อนไหวของตัวเอง Not to mention that going Liam, separate ways allowed me to find some important ได้เปอร์เซ็นต์ information ที่ไม่ได้ that พลาด you ไป want. Correct. What did you learn? I'm going to take you to someone. What is that? How do you think the residents of Aru Village feel about what we're doing? เธอคิดว่าคนของหมู่บ้านอารู้สึกอะไรกับสิ่งที่เราทำอยู่ In other words,
Do you truly believe every single word the villagers คิด tell ว่าข้อมูล us? ที่เธอได้มาทั้งหมดเรื่องจริงหมดไหมอ้าวยังไงอะมีความเหลี่ยมอีกเหรอมีเหลี่ยมอีกเหรอ Hiding the truth does not การปก necessarily ปิดไม่ถึง equate เป็นการ to หลอกลวง lying. บางคนมีจุดของตัวเอง Remember what Candace said. Most people in Aru Village don't คนในหมู่บ้านเนี่ย necessarily ไม่สนใจ care ว่า which ใครจะเป็น deity is กอ in แค่อยาก charge of ใช้ชีวิต Sumeru. ต่อไปก็พอแล้ว That, by contrast, the perils of their daily lives มี are ความลำบากของตัวเอง ever-present concerns. พวกเขาไม่ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดก็เลยคิดว่าในหมู่บ้านไม่มีเบาะแส Glad you're following along. เบาะแสอยู่ในคนที่เราเคยเจอ Among those you have talked to, there's someone who was consciously keeping you out of the loop. In fact, she's been observing your... The reason being... เฮ้ยไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครวะ Don't change the subject. It's quite obvious that she's intimidated by Sino's authority โอ้ and strength. มีฉากเฉลยความเหลี่ยมด้วย Right. You were asking. She corrected herself mid-sentence because she's aware that there are Scarlet King fanatics in the village. If she sounds too friendly ถ้า towards ดู the ใกล้ village ชิดกับผู้พิ keepers, ทักษ์หมู่บ้านมากเกิน she ไป could จะตกเป็น easily เป้า make herself the I think it's been a few days since I last saw. Remember? She made a point แต่ of คนนั้น denying ย้ำเป็น her พิเศษว่าตัวเองไม่ involvement ค่อย in เรื่องเกิด anything ขึ้น that ตอนกลางคืน Honestly, I feel quite sympathetic towards them. After speaking to the village chief, it became clear that the village keepers had protected Aru village at night. In other words, by getting involved with an outsider, I'll pass on this one. You said that she is afraid of me. We're on it. โอ้ไอ้ยะไม่ธรรมดาจริงพี่แต้มมีการยืนแอบฟังอีกชั้นหนึ่ง Miss Shawnee, as we discussed earlier, I've brought someone with me. มาผู้ช่วยมาด้วยคนหนึ่ง Mr. Alhaitham. Go ahead and talk to her. Go on. ทำให้ฝ่ายวางใจสิ Really that simple? May I call you hi, traveler. Do you think the resurrection of the Scarlet King can truly change การ Sumeru ฟื้น for คืน the ชีพ better? ของราชาจะทำมันซึ่งจุดเปลี่ยนของสมิโรได้ไหม Why is ไม่ได้ that? ทำไมล่ะ That's very จะนำส similar ง to คราม what มา Miss Candace said before. Traveler, คุณคิดว่าความเป็นอยู่ของพวกเราที่สมิโรจะดีขึ้นไหม ฉันไม่กล้ารับประกันแต่ฉันก็พยายามประกันนี่อยู่หล่อจังวะ We came here from another nation, but even so, we have friends in Sumeru. มีเพื่อนที่สมิโรด้วยนะ ก็คือนาฮิดะเหรอ I want to trust you. My apologies for posing my questions like that. Alhaitham told us you have. The fact is that I'm only เป็นลูก one ครึ่ง side ชาว of ทะเล my ทราย family กับคน is ที่ไม่ใช่ desert ทะเล folk. ทรายโอ้ Some believe in the Dendro Archon, แต่ฉันไม่ได้เป็นคนของ while สัก others ฝ่าย believe in the เรา Scarlet ทั้งสองฝ่ายเป็น King. ส่วนเกิน Speaking of which, the radicals meant. Yeah. Some people can slowly. ฉั I น just ค่อยๆเป็น stopped คนไม่ talking พูด to ไม่ people. จา I แกล้งทำเป็น pretended ไม่ได้ยิน not หรือมอง to ไม่เห็น hear or see กลายเป็น anything. อิกนอไปนะ And then it happened. แต่แล้วก็อยู่ The เกิดเรื่อง village น่าเศร้า keepers who ขึ้น had helped me disappeared ผู้ with พิทักษ์ห no มู่บ้านที่เคยช่วยฉัน explanation. หายตัวไปไม่กล้าบอกใครจนกระทั่งวันนี้ I'm sure. All right. I'll tell you. I actually have a ที่ sharper จริง sense สัมผัส of การฟัง hearing ของฉัน than ดีกว่าคน most. ทั่วไปนิดหน่อย Sometimes, ได้ยินเสียงร้องไห้แปลกๆตอนกลางคืน perhaps, I'm not sure. It used to be louder. เป็น and ร้อง more ไห้ที่ frequent. เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกอันรุน Ever แรง since ไอ้ you ยะ arrived in the I confirmed this with the guards on night duty. They all but because we're in the middle of a death. There's really nothing around these parts. ไม่มี Except สัตว์ for ให้ไม่เข้า one ท่าเลยยกเว้นโรงพ hospital ยาบาล not แห่งหนึ่ง far ที่อยู่ from ไม่ไกล the จากห I มู่ think บ้าน they used to use it for treating Elazar. โอ้ยนี่เองโอ้ไม่น่าชื่อเควสถึงชื่อเสียงร่ำไห้ของโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้เหรอโอ้ยเอาวะมันตื่นเต้นจริงไหนโรงพยาบาลนี่ผมยังไม่ได้เก็บไอ้นี่เลยแล้วเนี่ยโอ้หมู่บ้านของความมีชีวิตชีวาที่ปราศจากความมีชีวิตชีวาโอ้โหอย่างเศร้าอย่างเศร้าโรงพยาบาลอะไรมันจะดูล้างขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวนะผมว่าเนี่ยอีกสักไม่มาราธอนหรอกอีกสักสิบนาทีเดี๋ยวไปอีก10 นาทีปิดละแต่ว่าเราจะแอดตัวอื่นกลับเข้ามา กูขี้เกียจสู้ชีวิตละ Wait a poisonous mushroom แต่ this เรา time. เก็บทาวเวอร์ไว้แล้วกัน Want me to come along?
Stay close and you will live. มันเยอะอะมันหลายเวฟอะ เอาเพื่อนมาช่วยหน่อยแล้วกันไม่งั้นนานแน่นอนดูดิเต็มไปหมดแต่เราจะไม่สู้โดยไม่จำเป็นแล้วกันนะผมใช่เราว่าเราสู้มามากพอแล้วแหละเห็นด้วยเลย Illusion shattered. Time to go. เนี่ยโอ้โหมันง่ายกว่าเยอะเลยดู One with the forest. โอ้โหมันง่ายกว่า10 ล้านเท่า Torn to oblivion. นี่ไงเนี่ยไอตัวเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่เอาตัวให้ครบตีนะครึ่งชั่วโมงชัวร์เมื่อกี้ Super strong. He looks super serious. We gotta stay on our A game too. This is the one. พี่แถมแก้พัซเซิลได้ด้วยอ่ะไอ้เชี่ยพี่แถมแก้พัซเซิลให้เราเป็นครั้งแรก Let's go in and take. เป็นครั้งแรกที่ตัวละครอื่นแก้พัซเซิลให้เราผมดองเควสเยอะก่อยแล้วค่อยๆตามมานะครับ Patience. Shawnee says she only hears the crying at night. We have time to burn until then. อ๋อต้องรอกลางคืนเนาะ Until then. I'm taking a break. ถ้ากันจะพูดแล้วกัน And just like that, he sits. What are you reading? Let Paimon. อ่านด้วยคนสิไพมอนอยากยุ่ง Okay, sure. ให้อ่านด้วย The natural position, which is the positional propensity of an entity in natural motion, in contrast with an object in forced motion? Huh? When free from external influences, every entity displays the tendency to follow its natural trajectory? สับวิชาการแล้วไพมอนมันอ่านตามแบบเสียงงงๆ So. ทำไมอ่านตะกุกตะกักจังล่ะ Oh, Paimon gives up. You keep reading your book. See ya. เสียไม่อ่านแล้ว ไม่อ่านด้วยตลก How is he so relaxed? Look at him, reading an impossible book in a creepy place like this. บางทีอะถึงเวลาเธอต้องเติบโตศึกษาแล้วเรียนแล้วแหละ Hey, what good is that gonna do for you? You're acting like, hey, what gives? Shouldn't you be the one providing for ไพ Paimon? มอนแม่งเชื่อแล้วเลยเธอต้องหาเงินเลี้ยงฉันไหม Right, thank you for working so ขอบ hard. คุณที่ขยันทำงานแล้วคอยหาเงินมาเลี้ยงฉันนะ เอ้า More for you, อะไรวะ Paimon. เนี่ย No, thank you. ขอบคุณเราเฉย น่ารักเฉย เอ้าโมเมนต์น่ารักเฉย เฮ้ยอะไรอะจะสื่อว่าเรารอถึงช่วงกลางคืนสินะ Paimon's getting so sleepy. Huh? What was that sound? เสียงอะไร There it is. มาแล้ว It's coming from that direction. อะไรอ่ะ Is the sound coming from here? Huh. Paimon's not seeing ต้นต่อตัวนี้หรือเปล่าแต่ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย It's from below. But there's Something is off about the interior here. อ่ะพี่แถมแม่งเปิดได้ทุกอย่างเลย เก่งจัด โอ้โหอะไรอ่ะ As I thought. มีโครงสร้างอาคารซ่อนอยู่ It's like they ซ่อนโรงพยาบาลเอาไว้ใต้โรงพยาบาล Oh, it looks like there are other. โอ้เข้ามาเป็นทำไมมันดูแบบเปลี่ยนไปปะตรวจสอบ Elemental Monument ในโรงพยาบาลโอ้ตัวนี้เข้าไปไม่ได้ผมบรรยากาศมันอย่างเอาเรื่องอะบรรยากาศเอาเรื่องมากแล้วเราต้องไปไหนวะเนี่ยนะเราต้องไปหาเสาแบบนี้เหรอ
ที่สูงกันอ๋อนี่ไงเจอแล้วแต่โดนผนึกอยู่อ้าวมีแมงป่องวะถึงเวลาแก้พัซเซิลเองแล้วเพราะเมื่อกี้พี่ติ๊กแก้ให้1/3แล้ว1/3แล้วนี่ไงเฮ้ยแผ่นนี้มีสลามไม่เคยเห็นตัวนี้เลยอะเนี่ยตัวเนี้ยKeep up. The wind knows me. I'll uproot you. โอเค Scatter. ไปเดี๋ยววันนี้ผมจะยังเล่นไม่จบนะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปแล้วผมจะมาต่อช่วงบ่ายพรุ่งนี้นะแล้วก็จะลงคลิปช่วงเย็นอะไรเงี้ยนะเวรเข้างานประจำสัปดาห์คืออะไรวะผมเหตุฉุกเฉินสามารถติดต่อหมอเวรประจำวันได้ทันทีวันจันทร์อิบราฮิมวันอังคารไม่บอกวันพุธอโมดิส่วนที่เหลือว่างเปล่าประกาศฉุกเฉินผู้ป่วยแอปบาร์เพศชาย23 ปีการป่วยรุนแรงมากญาติที่อยู่รอดต่อไปอย่ายอมแพ้จะมองโลกในแง่ดีสรรพสิ่งล้วนอยู่ภายใต้การจับจองของเทพเจ้าอย่ายอมแพ้เด็ดขาดทานอาหารให้เหมาะสมทำขนมให้แจ่มใสเหมือนโรงงานนรกสักอย่างอะตัวนี้มีเมนูอาหารทำงาน3 วันจันทร์อังคารพุธด้วยนะที่เหลือว่างเปล่าโอ้แจกันใบเก่าLook, there's good idea. เฮ้ยมีคนด้วยอะอะไรวะนักวิชาการคุ้มข้างเหรอ Wait. You're คุณคือ He can't speak, and โอ้เป็นคนบ้านี่หว่าใช่ปะ what? didn't expect to see him. You know รู้จักด้วยเหรอชื่อแรแซกรุ่นพี่สถาบันอ้าว he's a scholar too. No, Razak was never involved in any of those things. โอ้แรแซกไม่เคยทำแบบนั้นแล้วทำไมกลายเป็นแบบนี้ล่ะ But leaving that question aside for the moment. การที่เขาอยู่ที่นี่เพียงลำพังแปลว่าเราช้าไป9-1เชี่ยเลยวะ Already taken everyone away. ฝั่งตรงข้ามเคลื่อนย้ายทุกคนไปล่วงหน้าแล้ว They left Razak. เคลื่อนย้ายไปไม่ทัน There are drag marks on บ the นพื้น ground. มีรอยลาก They're clearer by the พอ doorway. ใกล้ทางออกเราก็ยิ่งชัดขึ้นมีคนออกแรงลากรถเข็นบรรทุก Loaded. That is one ขน possibility. คนออกไปอย่างรีบเร่ง It looks like they were in a hurry. ระหว่างที่รีบเลยไม่ทันสังเกตเห็นนาซักที่หลบอยู่ The symptoms are identical. อาการตรงกันดูท่าเป็นลักษณะมีชีวิตละไอ้เหี้ย Allow me to jog your memory. ขอให้พวกเธอลองนึกถึงสิ่งที่เคยเห็นในออสมอสก่อนอันนี้ Don't you think his symptoms look familiar? โอ้เหมือนไอ้นี่ไงเหมือนในหัวหน้าโจรที่โดนผลึกเทพนั่นไงโอ้ Correct. The academia is สถาบัน behind เป็นผู้ all บง of การอยู่เบื้องหลัง this. ทั้ It งหมด isn't difficult to deduce their rationale. ถ้าลองเดาตรรกะการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ First, the academia spread a My false break rumor of ว่ะ the Scarlet King's resurrection. ว่าเริ่มมีเฉลยปมนิดหน่อย Mad scholars who were exiled to our สถาบัน village. ส่งคนไปปล่อยข่าวปลอมว่าเดสเฟกกำลังจะฟื้นคืนชีพโดยในนกผู้พิทักษ์หมู่บ้านนักวิชาการคุ้มค่าเป็นกุญแจ These สำคัญ rumors were all the เห persuasion ตุ that การ the ณ์นี้กระตุ้น radicals พวกโหดรุน needed, แรง and those based แอ in บจับ our นักวิชาการส่งไป village, ถึงมือ as ของส well ถา as บัน being able to exploit the radicals for their own หากความ ends. เสี่ยงให้กับ This ผู้ scheme ศรัทธา has รา been ชา life เด for สเฟ the ก desert dwellers has been brutal ever since many would give everything การ they ระ have ดม for the คนที่มีอารมณ์ prospect ฉุ of กเฉินแบบนี้ something เป็นเรื่องง่าย better. ดาย Even if complications ถึง arise, จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น people ก็จะ will see จับ that ได้ those แค่ผู้ศรัท involved ธา are เท่านั้น all followers of the Scarlet King.
and look มอง for ลึกล no งไปมัน further คือเรื่องความขัด explanation แย้ง of ระห the ว่างชาติ differences พัน of ธุ์ belief. โอ้ The deep-seated mistrust of the เล่น desert ทุกเรื่องเลย and เมืองเนี้ย the เล่น rest of เรื่องการ Sumeru เมือง will เรื่อง make แบบ sure of ชาติ that. พันธุ์เรื่องแบบแบ่งแยกชนชั้นอะไรเงี้ย The notion of an เล่นทุก academia เรื่อง plot would. Oh, that makes a lot of sense. But there's still one very important. Throughout this process, one thing มี has สิ่งหนึ่งเป็นแปล changed. คือสถานะของนักวิ First, ชาการ they were scholars. Then they became lunatics. After that, they were exiles. เป็นเอ็กซายแล้วก็เป็นคนหาย They become missing persons. An exile is still patently a living, breathing human being. But ค when นหายคง someone, จะ if พู you ดยาก can't find someone, you have no way of knowing คน what หายเป็นทรัพ exactly ยากรในอุดม happened ค to ติ them. เลยล่ะ Resource? One possibility is that the information in their มี brains ความเป็นไปได้ที่ could ความ be รู้ในสมอง extracted ถูก into สกัด knowledge เป็น capsules. ความรู้โอ้เชี่ย With the technology of the Sumeru, perhaps the process caused them great suffering. So, the human brain. I'm the academia scribe, after all. I'm เป็นเสมียน familiar ของ with สถา their บันเคยได้สัม projects. ผัสกับคนจาวิจารณ์พวกนี้อยู่แล้ว Anyway, แม่งแบบ judging เหมือน by แบบนักการ Rosak's เมือง state, ชั่วๆก the ลุ่มหนึ่งอะ contents of a divine knowledge capsule were, or perhaps his curiosity. Hyman's a little. ความรู้พวกนี้เกี่ยวข้องกับฟาตุยเดอะด็อกเตอร์เดอะบาราเดียเขาทำสิ่งนี้ทำให้เดอะบาราเดียกลายเป็นเทพเจ้า The look on your face tells me you've realized the answer. That's right. To some scholars, however, the academia is going out of their way to look for สถาบัน forbidden ทำทุกอย่าง knowledge. เพื่อไล่ตามเรื่องที่ลับ What is เนาะเป็น their เรื่องต้อง ultimate ห้ามพวก goal? นี้ I've ไม่รู้ spent จะทำอะไร quite กัน some แน่ time trying to analyze the content. You mean you're not even. All scholars seek to expand the horizon, extracting information from people as if they were lifeless objects. การทำเหมือนคนเป็นวัตถุแต่ละส If กัด this ความ is รู้ the ออกมา direction of academic ถ้าหาก progress, นี่คือความ then ก้าว the หน้าที่พูดถึง academia ปิโต may ดี as กว่า well shut its เชี่ย doors. ตึงมาก Sounds like you're really against all. Of ตึงมาก course, the academia's actions run contrary to their rules. อะคาเดเมียแอคชั่นขัดต่อกฎ Whether เกณฑ์ it ของ be ฉัน academics or knowledge, everything has its ทุกอย่าง boundaries. มีขอบเขตเมื่อ If ข้าม those เส้นแล้ว lines ก are ฎเกณฑ์และ crossed, ระเบียบ the rules and order that ที่ govern ทำให้สรรพสิ่ง everything in ดำรง the อยู่จะ world, พัง this ทลายลง matter needs to be. Didn't you step? Not to be callous, but no, there is no shortage of suffering in Sumeru. Probably not. You can say that. Simply put, ฉันไม่เชื่อใน I พลัง don't หรือฮีโร่ blindly อะไร place ได้ my ทำที faith เนี้ย into strength or เจ๋ง heroism. ว่ะ The divine knowledge capsule is something I want to investigate in full. แม้ว่าเขาจะปฏิเสธแนวคิดด้านความชอบธรรมและความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง แต่เขายอมรับในตรรกะการกระทำส่วนตัวอันสูงต่ำของตัวเอง คนแบบนี้บางทีก็เหมาะกับการเป็นเพื่อนกันมากกว่า Hyman's been wanting to say this for a while. ก็คืออย่าเป็นศัตรูกันเลยดีกว่าอะไรอย่างงี้ Though I must say, uniqueness is also an asset. Wow, that's a great way to think about it. Hyman's really impressed. I'm just a more likable person. มันเหมือนเป็นจีเนียสนะไออาหายถำนี่เหมือน He won't พี่แต้ม last นี่ long จีเนียส leaving มาก here. Let's take him with. We'll work out our next step after we. กลับไปรวมตัวที่หมู่บ้านโอ้ยตึงจัดเควสนี้ เล่นแล้วตึงเลย We're back. You must be tired. What's the situation? สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง Unfortunately, somebody who's too young to take on the role of Isak's grandfather. เอ้าหายแล้วเหรอ Nevertheless, he's one of the people we're. So, นั่นหมายความว่าโรงพยาบาลรักษา at โรค one เอเลีย point ซา in time, เป็นฐานที่สถาบันแคสกัดดึงความรู้แห่งตัวเทพสินะ their Whoa, plan must have been then- implemented at some point แผน before นี้ we เกิดก่อนเพ arrived ราะเรา at จะมา our ที่หมู่บ้าน village. Yet, ทันที่พวกเราเข้าในหมู่บ้านคนอะไรก็รู้ล่วงหน้าแล้วหลบหนีขึ้นนะไปก่อน We may have a mole in our midst. ปกติก่อนนี้แบบนี้คงเป็นหนอนมันไส้เฮ้ยมันมีคนเหลี่ยมอยู่แถว One นี้ of เหรอ us could be secretly revealing our เฮ้ย whereabouts แต่ to พวกเรา the มีคนส่งข่าว academia. ให้กับอีกฝ่ายด้วยอ่ะเฮ้ยใครเป็นผู้ร้ายอิมพอสเตอร์ Are our friendships that shallow? ความสัมพันธ์ของพวกเราปลอมเปลือกขนาดนั้นเลยเหรอ Looks like none of you have realized. We're in Sino. You're the reason why they can predict our movements. โอ้
Dino you are the reason that they can predict our movement ว่ะ Wait, what's that supposed to mean? Choose your next words very carefully. Choose your next word very It is carefully simply a logical inference. อันนี้เป็นการคาดเดาอย่างสมเหตุสมผลก็เท่านั้น So what you're saying is, Sino's the mole. Dino เป็นหนอนบอนไส้เหรอ Interesting. And here I thought you น่า were จะ the ฉัน most นึกว่าคุณจะ suspicious one. เป็นคน I'll น่าสง hate สัย them. ที่สุดซะอีก I know. You have a point. But I realized something as we were returning from the hospital. ไซโนต่างจากพวกเรา isn't like any. What are you trying to say? Do you still remember who you are, General Mahamatra? เฮ้ย General มหามาตราไซโน As a Matra, you are no doubt privy to certain kinds of information. Before you can take action against Before you someone, can take action you are required to have ต้อง all รู้ the ข้อมูล facts ก่อน available. Simply put, the academia has พูด traditionally อีกแบบห allowed นึ่ง you ทางสถาบัน access คอย to ให้ a ข้อมูล wealth ผ่าน of ช่องทาง sensitive พิเศษกับเธอโดยตลอด information. Knowing เขาจะ their ไม่ระวังใน modus ตัวเธอเลยหรือไง operandi โอ้ would, if you want to raise a vicious wolf, you need to การ make จะ sure เลี้ยงหมา that ป่า you ดู can แล้วไหม avoid its เหมือน bite. ไซโนโดนสะกดรอยอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะ The academia is monitoring me? It's not that simple. The academia has eyes all over Sumeru, but they have a special protocol for dealing with you. มี special protocol ในการดูแลจัดการไซโนด้วย Every นะ so often comes a Yagarbaha day. On this day, the academia enters new information into the Akasha through knowledge capsule. I remember seeing the thick มีอยู่ notebook ครั้ง next to ห the นึ่ง control panel once. พบสมุด Its บรรทุก contents were all about the General Mahamatra, his activities throughout the day, ไอ preferred สรร methods พ of นาม enacting ไทยเกมนี้แปลก everything. แปลกหลายที่แล้ว เราก็ชอบทักอยู่ไอคำว่าเธอเนี่ยมันเป็นคำที่แบบไอไพมอนเรียกนะเดินทางว่าเธออะไรเงี้ยได้นะ แต่ส่วนใหญ่เวลาตัวละครคุยกันนะผมว่าไม่น่าเป็นเรียกกันว่าเธอนะ You're saying that the academia entered my information into the Akasha too? นายกำลังบอกว่าสถาบันป้องกันฉันใส่ในอากาชาแล้ว But what's the point in doing that? The Akasha is capable of computation. อากาชาสามารถคำนวณได้ The Akasha's algorithms are entirely capable of predicting your movements โอ้ using อา the คาชา data predicting movement ได้ด้วยวะ Predicted my every move. The academia has been watching you longer than you think. สถาบันระวังมึงมานานแล้วการที่มึงคิดถึงขั้นลาออกจากสถาบันแสดงให้เห็นว่าการคาดการณ์ของเขาไม่ได้ผิดพลาด So that's how it is. Sino adheres to his principles so strongly that he's actually a thorn in their side. Tenacity of will and steadfast faith are worthless to the Sino, don't take it to heart. They escaped because of... Don't blame yourself. โอ้ยอย่างนี้นี่เอง Like any of us would have known. อย่าโทษตัวเองไปเลยนะเรื่องแบบนี้ไม่ว่าใครก็คิดไม่ถึง I หรอก have an idea. ไม่เราลองภาคแบบเปลี่ยนสรรพนามไหมแบบไม่ถ้าเป็นไซโน่ต้องพูดว่าข้าเว้ยแบบไม่ข้าว่าข้ารู้แล้ว If they predicted my เมื่อเป็นแบบ movements, นี้ข้าเองก็เราได้เหมือนกันว่า I might be able to guess พวก where มัน they จะไปที่ไหนแต่ไม่ใช่เขาต้องเป็นพวกมันจะไปที่ไหน Whoa, you bounced back fast. กลับมาเหิมได้เร็วดีนี่ There's always an opportunity for ที่ปลอดภัยมักจะซ่อน safety อยู่ใน after danger ท่ามกลางความ passes. วิกฤต Oh, so that's how it แบบ is. นี้เหรอฉันเข้าใจแล้ว Now, if the academia is trying to ใน avoid เมื่อคนที่พวก Sino, เขาต้องหนีคือไซโน่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ ที่ไซโน่ไปเมื่อกี้ Yep, that's right. they'll want to proceed in the direction opposite of where I'm going. แต่เมืองไม่คอร์รัปชันจริงอะสำหรับผมมันแล้วขอแค่หนีไปทางทิศทางโน้นข้ามของการเคลื่อนไหวของข้าก็เพียงพอแล้วโอ้คิดง่ายๆแบบนี้เลยแบบไซโน่วิ่งไปอีกทางหนึ่งมันก็มาหลบหลังไซโน่แบบนี้เหรอ There's also something I want to investigate. กูยังมีอีกเรื่องนึงไปตรวจสอบ After him. Please, wait. เดี๋ยวก่อนถ้ามันจะไปด้วยเอาไอเด็กอีแซกจะมาทำไมเนี่ย Everyone, I leave him in your hands. Yay, let Paimon feels like... รู้สึกเหมือนขาดใครไปคนหนึ่งอ๋อเดย่าไงเดย่าหายไปไหนอันนี้ใกล้จบยังอันนี้กี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าเดี๋ยวนานนะผมจะหยุดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ใหม่ดีไหมเพราะเดี๋ยวมันเล่นไม่จบอ่ะ ทิมมี่มันต้องตามมาอีกนานเลยเหรองั้นเดี๋ยวบ่ายพรุ่งนี้ผมมาเล่นต่อดีกว่าเนี่ยตรงนี้มันกำลังแบบผมมีฟีลลิ่งว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มพีคแล้วตอนนี้มันเหมือนปูก่อนไงมันจะสนุกอ่ะสนุกมากชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งงั้นมาเล่นพรุ่งนี้แล้วกันนะคน
วันนี้โอ้โหวันนี้เกือบ3เดี๋ยวนะเราเล่นมาเกือบ3 ชั่วโมงแล้วเหรอเพราะเราเล่นมาเควสกับอีกประมาณเกือบน่าจะประมาณเกือบครึ่งนะโอ้วันนี้นานเหมือนกันนะวันนี้พอก่อนแล้วกันโอเคทุกคนเรามาติดตามตอนต่อไปนะฮะว่าเพลงนี้จะลงเอยยังไงนะฮะถ้าคนที่มาดูย้อนหลังก็กดดูต่อไปเลยส่วนคนที่อยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวมานั่งไลฟ์เล่นต่อพรุ่งนี้จบแน่นอนนะครับกำลังพีคเลยไปแล้วปิดแล้วบ๊ายบายโอ้ยไลฟ์นานไปไม่ดีกว่าว่า10 นาทีจะครึ่งชั่วโมงที่แล้วใช่แต่อยากเล่นให้จบแบบเป็นเขาเรียกอะไรจบเป็นบล็อกอะแบบเมื่อกี้จะเลิกเล่นตอนอยู่กลางพยาบาลก็รู้สึกแปลกๆก็เลยเนี่ยมันเหมือนมันจบบล็อกพอดีบ๊ายบายครับทุกคนพรุ่งนี้เจอกันฝากติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้คนดูสูงสุด100 กว่าคน อีกอย่างวะเนี่ยวันนี้สงสัยมันไลค์กันหลายช่องมั้งบ๊ายบายนะครับทุกคน see you จ้า